Donc, ya baraka wa. Ala ye daari ke a maŋ tulu kaaɲandi. Joŋ wo joŋ a be naa sumandi. Professional player. Bayern. Wo play la Bayern. Bayern. Joŋ wo joŋ sondomoo maŋ taa balaŋ na. Foore baalu ali wolu balata. Ah, this is nice. I'm gonna send the internet connection out. Meŋ be luŋolu la ɲanta i tara ye. Ala Gambia le wo bee saa. Ali maŋ a je Brikama, niŋ kinaŋ ka muŋ tara saa ti. Ali maŋ a je Brikama, Senegambia muŋ tara saa ti. Idrissa Janneh, greeting to each and every one of you out there, man. Ali be ɲaama, Sona. Greetings, Big Joe. Mr. Jatta, Klinsmann. Saludo. Bii n na enemisolu maŋ soŋ na diyaamu la, baawo ŋa 8 note le ke, you know? Bari ŋa Jaliba la ɲiŋ original version o ɲini, wo le ka diyaa. N naata Masile, wolu just down, wolu bee download. Yamaroo. N ka wo le play back, you know. Jatta Williams. Greeting each and every one of you out there. N be salute la each and every one of you ye, moolu mennu ye a loŋ ko i be n jiibee la, aniŋ mennu be naa n jiibee la. Kibaaroo be n daa daa kumaariŋ baa faŋo de. Jaliba Kuyateh, Yamaroo. Was passiert, wenn die Amerikaner zurückschlagen? Zurückschlagen? Gegen wen? Mein Gott, Sie haben recht. Durch unser Frühwarnsystem wird man sofort feststellen, dass die Bombe nicht von einer russischen Basis gestartet worden ist. Alle Welt wird annehmen, dass versehentlich eine amerikanische Bombe hochgegangen ist. Das wäre ja wohl auch die plausibelste Erklärung dafür, finden Sie nicht? Europa wird dann natürlich eine einseitige Abrüstung fordern. Yes, this is the original version from Natamas. Yes. Thank you so much, Idrissa, you know. Natale Kotenke. A lafita ŋa bluff internet o ɲaati le. Anduŋ m maŋ lafi ka bluff jaŋ. Ala ye daari ke a maŋ tulu kaaɲandi. Joŋ wo joŋ a be naa sumaŋ loŋ. Ndeysaano. Moo joŋ sondomoo maŋ taa balaŋ na. Fooridaalu hani wolu bala. Sizzla. Bon, soma jamoo le ka naa, ntelu maŋ waatoo soto buka. A fo i la side chick ye ko a fo kumoo loŋ. Moo-wo-moo ka foori ke, dookuwo le be i maŋ. Yaamaroo niŋ i ye batu basendi. Meŋ be luŋolu la, i ɲanta i tara ye, bari ɲinoo wo be m bulu. Ali maŋ a je Birikama, niŋ i naata Bundestag. Wallahi. Ali maŋ a je Birikama, Senegambia Bundestag. Thank you, Mr. Barrow. Wallahi. No problem, we will do that. No, wo be ke la le, Sizzla. Wo mu Baye Faro Sile ti, no? A greeting each and every one of you out there watching, you know. Welcome back to the most talk about midnight show. You know, being a very important topic on the Saturday. After Adama Barrow la ɲiŋ, after Adama Barrow niŋ Macky Sall la ɲiŋ so-called bilateral relationship ɲiŋ. Niŋ ali ye newspaper le jiibee, ali ye newspaper le jiibee le few months ago, or let's say last week, kabiriŋ ɲiŋ operation ɲaadiŋ, clean the environment. Biriŋ Adama Barrow ye a ye tiimoolu, a la executive power ɲiŋ use, a ka Gambia diŋolu la buŋolu taa ka i boyi siloolu kaŋ, i ka n na musoolu taa ka i bayi i la waafiri dulaalu to, i ka Gambia diŋolu ɲiŋ taa i ka i bayi i la soto dulaalu to, i ka i la soto dulaalu taa ka a tiɲaa, i ko in the name of development. Biriŋ demolition o ɲiŋ futata, Banjul City Council. Ali ye a moyi le ko container le be jee meŋ ye a loŋ ko a 40 feet container. Meŋ ye a loŋ ko i ko moolu le faata Gambia bankoo kaŋ i maŋ mennu dulaalu loŋ. When did that started in the Gambia? The question o meŋ foloo ɲininkaata, laata n na taabuloo kaŋ, ŋa Sulendiŋ Kunjaaroo le contact. N ko a ye ko, ŋa wo newspaper o meŋ publish, ŋa wo le taa ŋa a send Sulendiŋ Kunjaaroo, n ko a ye ko find out. Find out the details. Nte buka naa comment, nte mu messenger le ti. Nte mu messenger le ti. Niŋ n naata, niŋ n be diyaamu la Gambia la kuwo la, nte mu political party leader le ti. So, but n be message meŋ dii la Gambia diŋolu la puru i ye aware ko this is what is happening in that country. I am just speaking as a messenger to the publics. N ka naa wo le narrate ali ye. I ko Gambia Banjul RVTH la opposite, i niŋ Atlantic Hotel teema, i ye a loŋ siloo be jee le meŋ ye a loŋ ko container le ka tara looriŋ jee. The newspaper, Gambia la, even the local newspaper le ye a safee le ko container le be looriŋ jee meŋ ye a loŋ ko a ye dead bodies olu, wo le be laariŋ a kono. Moolu mennu ye a loŋ ko mortuary lem. Moolu mennu ye a loŋ ko i faata Gambia le, i ye fayoo container le kono, because i maŋ moolu meŋ identify noo na society kono. Ali ye a loŋ majority of moolu wolu bota mintoo le, m maŋ a fo ko i bee le bota naŋ Senegal, wala Senegalese le be wo container ɲiŋ kono. Bari Macky Sall la human right abuse, Macky Sall la tyranny, wo moolu, a ye mennu faa, i ye secretly bondi naŋ Senegal kono. Moolu faata Senegal le mennu ye a loŋ ko they are still missing. Adama Barrow ye wolu le samba naŋ ka naa ka i maabo Gambia kono. Moo doolu be siiriŋ Gambia kono bii, wo Senegalese le be fayiriŋ wo container kono mennu ye a loŋ ko Senegalese. I have a lot of Senegalese followers jaŋ. Macky Sall ye moolu mennu faa in Senegal, some of them, wolu be live-riŋ wo container le kono, mennu ye a loŋ ko i ye i maabo Banjul na RVTH le. Nte maŋ a fo, Sulandiŋ Kunjaaroo le ye a fo, a fele safeeriŋ jaŋ. Sulandiŋ Kunjaaroo le ye a fo. I ko Macky Sall la special militia, a ye mennu create in Senegal. Wo demonstration, wo protest meŋ keta nuŋ Dakar, Thiès, aniŋ Kaolack, aniŋ Ziguinchor la wo dandaŋo la. I ye moolu mennu faa jee, moo kummaa doolu be jee mennu ye a loŋ, moo doolu be wolu kono mennu ye a loŋ ko i ye wolu bondi naŋ jee le, ka a miira ko i faata le, bari i ye doolu taa naŋ wolu le kono, i naata i ye i maabo Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i be wo container kono, i ka a fo moolu ye ko i maŋ i identify noo. Adama Barrow ye moolu ye a loŋ ne ko, meŋ ye a loŋ, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye a loŋ ne ko moolu mennu be maaboriŋ wo container ɲiŋ kono jee. Bari i ye jumaa le assign nuŋ puru ka moolu ɲiŋ taa ka i identify wo container le kono, mennu ye a loŋ ko i ye a londi RVTH Banjul ɲaatiliŋo la jee? Adama Barrow be Senegal maakoyi kaŋ. Macky Sall ka atrocity ɲiŋ taa ka commit in Senegal, i ka naa i ka a maabo Gambia kono. Do you know the reason why Senegalese sojaroolu te bo noo la Gambia bankoo kaŋ? Gambia, how big Gambia is, puru moo ye faa Gambia kono, maŋ wo identify noo. A sotota le, of course a ka soto le. Migrantolu mennu ye a loŋ ko i ka taama naŋ ka duŋ naŋ Gambia kono, puru ka naa in the name of hustle la. Kuuraŋo ka i muta, i buka ID card produce noo, wolu ka faa le i ye landi. But a 40 feet container within this short period of time, ali maŋ question o ke why wo be happen na Gambia kono. Ali maŋ ali faŋ ɲininkaa wo be ke noo la ɲaadii le. Wo be ke noo la ɲaadii le? Ɲiŋ ne mu question o ɲiŋ ti. Bari jumaa le ka ɲiŋ moolu baa de? Sulandiŋ Kunjaaroo ye ɲiŋ kibaaroo landi n na taabuloo kaŋ jaŋ, ko ɲiŋ mu special forces le ti. Macky Sall la special forces mennu ye a loŋ ko i be, they are part of the ECOMIG soldiers attached at the State House. Ɲiŋ ne le ka naa jee, ka naa i ka i la special, i ka delu londi, luŋo meŋ ye a loŋ ko i be naa i be wolu secret baatee la. I ka taa i ka wo container daayele accordingly. Puru ka moo, ka kiliŋ kiliŋ sika wolu kono, ka taa ka i kullootoo baadee. Wo le be keriŋ Gambia bankoo kaŋ bii, under Adama Barrow government. I kana so i ye ali la mind ɲiŋ divert to this FGM or whatsoever. M bi naa wo to, wo le be ke la n na last topic o ti. Wo le be ke la n na last topic o ti. Gambia government la new bill o, ali ye a loŋ i be muŋ ne ke kaŋ koteke? The IMF, the World Health Organizations, and then the United Nations. Adama Barrow la mansakundaa ye wolu le approach for funding about this so-called, i ka diyaamu ɲiŋ FGM meŋ na, or female circumcision or whatsoever. Adama Barrow mansakundaa ye kodoo le demand naŋ Europeanolu bulu. I ye wo kodoo ɲiŋ ne dii i la. I be wo kodoo, the part of that money meŋ ye a loŋ ko i ye a dii i la, i bi naa muŋ ne ke la wo dulaa to? Gambia na National Assembly members olu mennu bi jee, i ye a start le. Adama Barrow la mansakundaa ye aniŋ Seedy Njie ɲolu diyaamuta, i ye promise over 5 million Gambian dollars. I be wo le distribute la within 50 national or 55 National Assembly members puru ka i bribe, ka make sure ɲiŋ law ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a enforce, i ye a bill o ɲiŋ, i ye a remain a ɲaama. I be Gambia National Assembly members olu, i be kodoo le dii la wolu doo la. Jumaa le be mara la ɲiŋ kuwo ɲiŋ mediate kaŋ? That is Seedy Njie. Sidi Njie, wo le be marariŋ ɲiŋ na kuwo la. A be duŋ na National Assembly members olu kaŋ ne bii, janniŋ i la final sittings. I be bribing ɲiŋ dii la meŋ na. Niŋ kuwo ɲiŋ faŋo maŋ baŋ, i ye a start le ka i bribe. But National Assembly members doolu be jee, wolu daa te kuwo ɲiŋ kono, because i maŋ haaɲi ka wolu faŋo approach. Bari i be majority le ɲini kaŋ doroŋ, i be meŋ soto la. A ko the deputy Sidi Njie is assigned to handle this matter has been given the brown envelope to many MPs, including some of the opposition MPs. Ali a jiibee jaŋ, a fele safeeriŋ jaŋ de. Nte maŋ a fo de. Atelu be safeeriŋ jee. I ye Sidi Njie le assign ɲiŋ na to do that. Look, State House la caaboo be nte le bulu, ali sonta ali maŋ soŋ, a la caaboo be nte le bulu. Adama Barrow, i niŋ wo Banjul Mafia minnu ka Friday ɲankataŋ kunuŋ, ali ye a domo siloo kaŋ, n niŋ wolu le ka communicate. They know all these things. A ka tara daameŋ to, this Landing Kunjaaroo be siiriŋ kono jee. Another development stories, meŋ ye a loŋ ko sunkaroo fele a ɲaatiliŋ na, ali ye a loŋ ko Japanese government, through Japanese embassy in the Gambia, the Japanese embassy ye maanoo taa le ye a dii naŋ Gambia diŋolu la. My phone? No, n na phone le wo ti. Don't worry. Nte faŋo too le ka appear out loud. Sulandiŋ Kunjaaroo, nte faŋo too le ka appear out loud. Don't worry, niŋ ŋa la text ɲiŋ tandi ali la. Kana worry wo la. N faŋo too le ka appear jee. Nobody on this planet will know this Sulandiŋ Kunjaaroo. A maŋ possible. So, Japanese government ye maanoo le dii Gambianoolu la. I ye maanoo le dii Gambia diŋolu la puru i bi naa, i ye a dii Gambia mansakundaa la because baloo be koleyaariŋ ɲaameŋ for free. A 30 kilo bag of rice. Japan mansakundaa le Gambia mansakundaa soo a la puru i ye a tara banku diŋolu teema fuwaaroo. Adama Barrow ye wo ke ɲaadii le? Sulandiŋ Kunjaaroo ɲiŋ fanaŋ samba naŋ puru ka naa ka a fo Gambia diŋolu ye ko Adama Barrow maŋ alitolu ɲaa soto, alitolu Gambia diŋolu mennu be siiriŋ, alitolu fuwaaroolu mennu ye a loŋ ko sunkaroo fele a siita. Adama Barrow be pretend na komi a ka naa ka Gambia diŋolu le maakoyi ka maani samba naŋ Gambia kono, meŋ ye a loŋ ko a be taa la 1,100 dalasis le la. Bari a maanoo ɲiŋ i ye a dii Gambia diŋolu la le, Japan government le Gambia mansakundaa soo a la puru i ye a talaŋ-talaŋ Gambia diŋolu teema because of the inflation meŋ be bankoo kaŋ. Baawo Gambia la economy a bankrupt le. Gambia collapse le, a be collapse kaŋ ne gradually. The Japan mansakunda, Adama Barrow mansakunda ye approach ɲiŋ ne puru i ye Gambia diŋolu maakoyi baawo baloo be koleyaa. Bari Japan mansakunda naata ɲiŋ, it is tens of hundreds of tons le dii Adama Barrow mansakunda la puru ka a talaa Gambia diŋolu bee teema. Adama Barrow mansakunda naata wo ke ɲaadii le? Walla Adama Barrow ye a ke ɲaadii? Ŋa a fo ali ye, Adama Barrow maŋ Gambia diŋolu ɲaa soto. Adama Barrow ka i miira le a be jelu le meet la in a month. A ye muŋ ne ke, ɲiŋ maanoolu meŋ bota naŋ Japan puru i ye a dii Gambia diŋolu la for free, Adama Barrow mansakunda ye wo le cika. A ye a dii a barindiŋo la, Adama Barrow barindiŋo meŋ ye a loŋ ko wo le ka Adama Barrow la businessolu run saayiŋ, Amadou Sanneh, a ka maani bootolu ɲiŋ waafi, a 30 kilo bag of rice, a ka a waafi 1,100 dalasis. Now, ɲiŋ Gambia bankoo kono bii, feŋo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta dii la Gambia diŋolu la le for free. Bari Adama Barrow mansakunda ka wo le cika, a dii a barindiŋo la ka a waafi. I ye naafuloo ɲiŋ cika i ye taa a ke i la family businessoo ɲiŋ kono. Gambia diŋolu, alitelu ye a miira Adama Barrow mansakunda ye wo bankoo, ali kanu le. Ali be a regret la le for having Adama Barrow as a head of state in that country. Adama Barrow maŋ alitelu Gambia diŋolu la waatoo soto. Nte maŋ a fo de, Sulandiŋ Kunjaaroo le ye a fo. Nte mu messenger le ti, nte ka ɲiŋ fo Gambia diŋolu le, Sulandiŋ Kunjaaroo ko ŋa ɲiŋ sindi Gambia diŋolu le la ko. Jaarankoo la Sulandiŋ Kunjaaroo ko ŋa ɲiŋ sindi Gambia diŋolu la. Japan mansakunda le ye ali so maanoo la. I ye a dii Adama Barrow la ko a ye a talaa i la banku diŋolu teema. Adama Barrow maŋ soŋ a talaa la banku diŋolu teema, a ye a cika le a dii a barindiŋo la ka a waafi, ka kodoo meŋ soto jee a ka a dii a la family dammaa la ka i benefit a la, wo le ɲanta i benefit la a la. A fele safeeriŋ. Ali ɲiŋ last text ɲiŋ read. A ka a waafi 1,100 dalasis, a 30 kilo bag of rice. This is the short information ŋa meŋ soto Gambia diŋolu ye on behalf of Silandiŋ Kunjaaroo. Let's go back to the talk of town. Ŋa yaamaroo soto United Democracy Party diŋolu ye. Ŋa yaamaroo soto United Democracy Party ye. Buruhaha be siyaariŋ Facebook o to le. I ka buruhaha jumaa le la? Diina jelu le be Gambia bankoo kaŋ jaŋ? Diina jelu le be Gambia bankoo kaŋ? Bari wo diinoo le kono, sorry. Bari wo diinoo le kono, diina jumaa la diyaamoo be keriŋ bii? Wo diinoo le mu majority ti Gambia bankoo kaŋ. It's about 90% of the Gambians are Muslims. Niŋ n ko muslimoolu, ali batu de. I ye Muslim soto, i ye mu'min soto. I ye muslimoo, moo meŋ ye a loŋ ko muslimoo le mu a ti. Even Kiilaa, i ko niŋ hadamadiŋo i be duwaa la, i be duwaa, i se duwaa i ye faa, let's say, i ye fuwaariyaa soto le, i ye misikiinayaa soto. So these two categories, wo fanaŋ be misilimoolu kono wo le ɲaama. Let me just take this as an example. Komeŋ fuwaariyaa be ɲaameŋ, aniŋ misikiiniyaa be ɲaameŋ hadamadiŋolu la baluwo kono, Islaamoo fanaŋ kono, i ye misilimoolu soto le aniŋ mu'min. Mennu ye a loŋ ko wolu be jee le just by name, because i ko i wuluuta le. Wolu le ka a fo ko, wajadna aba'ana. Ŋa a tara le, itolu ye i faŋ je le ko itolu ka a fo i faŋ ye misilimoolu le, because i la parents le tara ko i buluuta wo le kono ko i mu misilimoolu le ti, including me, myself. I ye a loŋ nte buka n daa laa n faŋ kaŋ. Nte ka wo le ke. So, wolu fanaŋ be Gambia noo le kono le. So, diyaamoo fele a siyaata naŋ United Democracy Party moolu. Adama Barrow fele, Adama Barrow, moo Silandiŋ Kunjaaroo ye ɲiŋ fo n ɲe naŋ from State House. A ko n ɲe Adama Barrow ka ɲiŋ practice a la suwo kono. Adama Barrow ye dimmusoolu mennu soto, i bee taata le. A ye i bee samba le. Anduŋ i ko Adama Barrow laata le ko ate hani a ye diŋo le soto saama, a be a diŋo le ɲiŋ samba la le. Adama Barrow be siiriŋ aniŋ moo diyaamu le, Silandiŋ Kunjaaroo ye a fo. Bari muŋ ne ye a tinna Adama Barrow be deyiriŋ saama, a maŋ tara feŋ fo kaŋ jee? I ye a puusi, i ye a dii National Assembly le puru Adama Barrow ye deyi. Sidi Njie ko a ye ko, niŋ Gambia diŋolu konkoo le be i la, ŋa kodoo ɲiŋ use, donc m be fund meŋ soto la European Union bulu, aniŋ IMF, aniŋ World Bank, with World Health Organization, wo le ite la mansakundaa nafaa to do your politics. Wo le bankoo nafaa to do your politics, than puru ka ŋa n na diinoo ɲiŋ taa ŋa a balundi. Adama Barrow faŋo ye a diŋolu samba le kabiriŋ a bota. Adama Barrow ye a diŋolu, a dimmusoolu, a ye i bee samba le. A ye diŋ wo diŋ wuluu, a ye a bee samba. Anduŋ a ko moolu ye ko hani a ye diŋo soto koteke, a be wo diinoo ɲiŋ samba la ɲaakatoo le. Because ate laata misilimeyaa la. Bari i ye misilime naafikoo je, wo le ye a tinna n ko ali ye ko Suratul Kafir aniŋ Suratul Munafik, sorry, Suratul Munafik. A jiita Gambia diŋolu le ye. Bari Ala naata naa ɲiŋ kuwo ɲiŋ sooneeyandi ntolu Gambia diŋolu bulu. A ko i ko Suratul Kafir fanaŋ bi jee le. A ye meŋ taa, it made it very clear ko i la bankoo, i la diinoo taa, ntolu fanaŋ ŋa n na diinoo taa. United Democracy Party militantolu, n ka ali je le, doolu be ɲoolu saba la, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i sutiyaata United Democracy Party la. Gambia la population o bii 90% misilimoolu lemu. I ye moolu soto le, misilimoolu mennu ye a loŋ ko i ka i faŋ ne ke misilimoolu ti. Wolu ye a je le ko ntolu wuluuta misilimeyaa le kono. Because ŋa n faaɲolu tara i be misilimeyaa le kono. Bari i be lesiriŋ ne ko as is, i maŋ i la diinoo karaŋ, i maŋ a loŋ, i be i janaaboolu kuu la ɲaameŋ, i maŋ a loŋ, i la salijee, niŋ i ye salijee muta, i la saloo faŋo kabila niŋ baada i maŋ a bondi ɲoo kono, niŋ i la saloo faŋo tiɲaata i bulu saloo kono, i be a rectify la ɲaameŋ, i maŋ a loŋ. Ɲiŋ bee mu diinoo la category ti, meŋ ye a loŋ ko i ye a ke noo misilimoo ti. Wolu be wo le kono, i maŋ a loŋ. Because maybe i la alifaalu maŋ i karandi a la. Bari i dunta a kono le tumoo meŋ, i ye a je ko silaŋ, ntolu ŋa ɲiŋ Western education wolu taa, i ko i ka European wolu le please. When did they know that one? Bari when did the Gambian faŋo realize that ko ɲiŋ ɲaakaato taa meŋ bee be keriŋ Gambia, a ka n na musoolu toora le? Ali ye a loŋ meŋ ka n na Gambia diŋolu la musoolu toora. N ka naa, n be naa wo le narrate la ali ye jaŋ. Nte maa la, atolu mennu ka diyaamu teŋ, moolu mennu ka diyaamu contraceptive medication, the pills, mennu ye a loŋ ko musoolu ka i taa la so-called family plan. Ali ye a loŋ, wo be Gambia diŋo meŋ faa kaŋ wo Gambia bankoo kono, it's terrible. Maa loŋ fo ali bota wo kalama le. Atolu ɲiŋ so-called activists mennu be Gambia kono, i be diyaamu la about ɲaakaato taa la. They don't bring any tangible evidences. Kabiriŋ i mumuɲolu, kabiriŋ itolu wuluuta le. I baaɲolu wuluuta wo le kono. I maŋ realize noo from those days, saayiŋ i la so-called research and then find it. I ye a loŋ ɲiŋ activists mennu be keriŋ Gambia. Yeah. Fuwaareyaa mu kuu baa le ti. Bari kiilaa ko niŋ i be duwaa la, i kana duwaa i ye faa fuwaareyaa kono. Because fuwaareyaa mu kuu jawu baa le ti. Kuuraŋo le meŋ ye a loŋ ko a buka jaara. Bari i si duwaa i ye faa misikiinoo le kono. Misikiinoo la baluwo ka soneyaa. Niŋ Ala ye i la baluwo soneyandi i bulu doroŋ, i ka i la Ala batoo ke noo, ite mu misikiinoo le ti. Nte mu misikiinoo le ti nte. Nte mu misikiinoo le ti jaŋ. Baawo n buka sadaa daani. N ka hustle le, ŋa Ala tentu. Ala ye moolu domandiŋolu meŋ na baluwolu dii n na, aniŋ n faŋo la baluwo niŋ a banta, ŋa taa ŋa moo doo fuu kodoo la, wo ye naa niŋ karoo faata ŋa i joo. Wo mu misikiiniyaa le ti. Ɲiŋ moolu, niŋ i be faa la duwaa ɲiŋ kono. Because i hakiloo ka taa Ala kaŋ ne. I ye a batu noo, niŋ a ye so domandiŋo la, i ye a tentu a kaŋ, i ye continue a batu la, i buka moo bootlick noo. Bari i ye fuwaareyaa je le. Fuwaareyaa niŋ a be i la, i hakiloo faŋo buka noo Ala kaŋ. Because i be i miira le ka taa mune faŋo domo saama. I be i miira ite ɲanta feŋ faŋo soto la ɲaadii. Ali ɲiŋ activist meŋ be jee Gambia kono, a bee mu mune ti? A bee mu fuwaareyaa le ti. I ka moolu je le organisation diŋo ɲiŋ lendi ko i mu activist le ti, mune ke le? Because i ka i invite naŋ ne, i ye ite kodindindi i la, i ye assign in a particular topic la. Ko i be diyaamu la ɲiŋ ne la, without even doing their own research. How do they know this? They don't make any fact findings. I buka research noo. Wo le ye a tinna nte ka a je ko Gambia le lonnaa siyaata fo a tambita. Bari n na lonnaalu meŋ be siiriŋ Gambia, i ji, nonte, i ye a loŋ nte, kuu kiliŋ be n na kuwo to, n buka hadamadiŋo, n buka a belittle noo. Wo mu n na kuwo le ti, wo mu n daaji kuwo le ti. Moo ye meŋ ke, i ka wo le caa la. Bari wo lonnaalu be siiriŋ bii le Gambia kono, Adama Barrow, i believe ta ko i niŋ Adama Barrow la mansakundaa, 90% of Adama Barrow la mansakundaa bee ye i diŋo samba kaseetoo la. A ye i dimmusoolu bee samba ɲaakaatoo. Bari i be siiriŋ ne bii because i la mansakundaa ye a loŋ ne ko economy le faata, bankoo be faa kaŋ ne dak. I be kodi ɲinoo la tubaaboolu bulu silaŋ. I ye ɲiŋ kuwo taa, i ye wo le janjandi media le bala. I maŋ a je pour i be kodoo soto noo la ɲaameŋ. Niŋ i ye wo taa i ye a implement, tubaaboolu be a je la le ko yes. Tooɲaa la Adama Barrow la mansakundaa mu democracy le ti. Saayiŋ i be n na democracy le fight kaŋ. Je, 90% Gambia diŋo meŋ mu misilimoolu ti, i naata i ko ali ye ko, kewo niŋ kewo la futuwo, ali a dandi ali la bankoo kaŋ. N maŋ any activist Gambia kono bii, including na tradition custom, meŋ be wo kuwo ban kaŋ Gambia. Ali ye a diyaamoo je Facebook o to. Ali ye a diyaamoo je le fo i ka moolu invite naŋ TV ka taa diyaamu ko kewo niŋ kewolu ɲanta futuu la, i maŋ ɲaŋ na futuu la, i ye a ke luwaa ti wo bankoo kaŋ. Fo ali ye wolu je le? A maŋ ke hani. Bari i maŋ a je topiko meŋ naata, topiko meŋ ye a loŋ ko, a topiko ɲiŋ i ye a dedicate le to the 90% of the Gambia la population. Gambia la population, misilimoolu la population is almost 90%, if not 95%. I ka laata muŋ ne, muŋ ne misilimeyaa ti? Misilimoo, i ka moolu mennu kumandi misilimoo la, wolu le moolu ti mennu laata Isilaamoo la diinoo la, wolu le ka Isilaamoo diinoo batu. Wo le ye a tinna i ko Gambia la population is almost 90% wolu believe ta Isilaamoo la. Saayiŋ i ye muŋ ne ke topikoo ti ali la media le to? I ye muŋ ne ke topikoo ti ali la television station olu to? The funniest part of it, I ka non misilimoo kumandi naŋ, a ka naa a ka Islaamoo la kuwo ɲiŋ discuss. That's pathetic. Nene Freda Gomez. Ŋa a miira, this is the first and last. Kere Fatu as a media. Niŋ ali be diyaamu la feŋ na, ali be moolu invite la naŋ. Meŋ ye a loŋ ko topic o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a put, walla the constitution walla the law meŋ ye a loŋ ko i ye a pass parliament, a ye Gambia bee le maa. Bari moolu mennu be a kuwo ɲiŋ kele kaŋ, wolu mu misilimoolu ti, anduŋ Islaamoo la diinoo le wo ti. Niŋ ali be moo invite la naŋ puru ka naa ka kuwo ɲiŋ discuss, a ɲanta ke la misilimoolu ti mennu ka a adjance, like Doctor Touré ɲolu. Baawo wolu ko i wuluuta misilimeyaa le kono. I ko i mu misilimoo le ti. Wajadna aba'ana. Wolu ye a je le ko i baaɲolu wuluuta misilimeyaa le kono, bari i fanaŋ mu wolu le ti. Bari i la joŋ, i la Ala mutabaliyaa, i ka tubaaboolu neene ka kodoo ɲini i buloo kono. Biriŋ ate la monthly salary tiɲaata Adama Barrow la mansakundaa kono, a muruta ɲiŋ dulaa puru a be kodoo soto noo la tubaaboolu bulu ɲaameŋ. Niŋ ali be moo invite la naŋ koteke Kere Fatu. A maŋ ke Kere Fatu la media faŋo ti. Bari moo le faŋo invitation o ke naŋ meŋ ye a loŋ ko wo dindiŋo ŋa a kanu le, I love the boy from the bottom of my heart. That is Buba Gajigo. Bari Buba Gajigo ye very decent action o ɲiŋ taa Nene Freda Gomez bulu. Nene is too proud. Nene think ko a ye loŋo le ke, a maŋ loŋ ke. The moment i proud ta ko ite ye loŋo le ke, ite wo luŋo le ite mu jaahiloo ti. Meŋ ye loŋ ke, wo buka soŋ ka a fo moo le ko nte ŋa loŋ ke le. A ka a fo le ko karannaa le ko, walla lonnaa le ko. Hani Imam Fati ɲolu meŋ ntolu believe ta ko i ye loŋo le ke, i ka a fo le karannaa le ko, ɲiŋ lonnaa kaariŋ ko. Bun Jee faŋo ka sii le a ka a fo ko ɲiŋ lonnaa le ko, wo lonnaa le ko, ŋa a moyi lonnaa la. Anduŋ m bee ye a loŋ ne ko Bun Jee ɲolu ye loŋo le ke. Islam karannaa jelu le be wo Gambia bankoo kaŋ bii? Niŋ ali be moo samba la le meŋ ye a loŋ ko a be diyaamu la feŋ ne la meŋ ye a loŋ ko a be Islaamoo le taa la, ali a make sure a ke Islam, mennu ko i mu musilimoolu le ti. Mennu ye a loŋ ko i be a against kaŋ bari i ko i mu musilimoolu le ti. Aniŋ mennu ye a loŋ ko i be a support kaŋ i ko i mu musilimoolu le ti. Ali wo samba naŋ ali la media to, ali ye a kuwo ɲiŋ discuss. Nene Freda Gomez. Within the Muslim community. Thank you, na brother. Ɲiŋ ne a tinna ŋa i like, boy. I swear to the Holy Quran, my boy. M bi naa hola n doke. M bi naa hola n be luwo over loo la jee. Nte le mu i la party leader ti, you know. Ɲiŋ ne ɲanta ke la Gambia bankoo kaŋ. Anything ye a loŋ ko a be diyaamu la, lonnaalu le ɲanta a fo la, misilime diŋolu le, feŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲanta a sutiyaata Islaamoo la. Ali be Islaamu lonnaalu le invite la naŋ. Mennu ye a loŋ ko i ko i mu misilimoolu le ti, bari itolu maŋ a support, aniŋ mennu ko i mu misilimoolu le ti, wolu naa sii ye a discuss. Ŋa a jiibee i ye ɲoo so hakiloo la wo dulaa to. Meŋ taa loota wo ye loo. Bari ali ka moo samba naŋ meŋ ye a loŋ ko kaafiroo le mu. Meŋ ye a loŋ ko a ka alitolu la diinoo le against. A ka naa muru kote ka alitolu mennu be siiriŋ ali daala, a ko alitolu mu misilimoolu le ti. A ka naa ka ali la Kuraanoo taa ka a belittle ali ɲaatiliŋo la, including ali la Islamic leaders olu. Ali bee be siiriŋ ali maŋ a against noo. Nte, I respect Mr. Jiba. Mr. Jiba, Honorable Mr. Jiba, salute ye i maa le. Mr. Jiba loota daa yele a ye Nene Freda Gomez ɲininkaa, a ko a ye ko i mu misilimoo le ti, a ko a ye ko m maŋ ke misilimoo ti. A ko a ye ko woto nte niŋ i te taa fo la. Ŋa n naafoo wutu wo le ɲaama, ŋa a dii Mr. Jiba la. Ŋa Mr. Jiba respect le from that particular moment. Because a ye meŋ loŋ, a ye meŋ karaŋ, a wuluuta meŋ kono, walla a ye diinoo meŋ loŋ, a ko a ye wo diinoo le muta, a wo muta le fo a bambata, because a je le ko nte niŋ moo te feŋ na diinoo kacaa la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke n na diinoo moo ti. Buba Gaji ko ye Nene Freda ɲiŋ taa a ye a rectify. Bari a maŋ soŋ because of a la arrogancy, she feel proud. A ka Imam Fati ɲolu, a ka wolu le belittle. A ka n na Islamoo le belittle. Nte be UDP nkoolu daani la, United Democracy Party, aniŋ a la leadership. Gambia is 90% misilimoolu le ɲiŋ ti. And within that 90%, 85% bee ka ɲiŋ practice le. Bii Adama Barrow ye wo luwaa le londi ko, moo wo moo politics i be soroŋ na le. United Democracy Party. M maŋ taa diyaamu la yet United Democracy Party la, because nte mu fansuŋ political party leader le ti. Nte mu party leader le. Ali a fo n ye ko honorable, ali a fo n ye ko, ali kana a fo n ye secretary general. The Gambia's, the national, a tondi fa, the Nationalist Women's Party, Gambia's Women's Party, NSGWP. Nte le mu a la ɲaatonkoo ti. Nte be muŋ ne ke la, niŋ nte loota, n na party n be a register la Gambia diŋolu. Saayiŋ n be ɲiŋ kii la n na Gambia Muslim community la, ali i lamoyi n na. Ŋansimbaalu, n be ŋansimbaalu joo la le ko minister, niŋ ali ye n ke president ti wo bankoo kaŋ. Ali ŋansimbaa loŋ ne. N be ŋansimbaa joo la le ko minister ka meŋ, n ka minister joo ɲaameŋ. N be ŋansimbaalu, n be ali samba la le, n be ali train na ko Islaamoo ye a indicate ɲaameŋ, ko kiilaa ye a ɲiiɲandi misilimoolu ɲaato ɲaameŋ, ko ali ɲanta ali dimmusoolu samba la ɲaa to ɲaameŋ. Wo Gambia musoolu, n be ali karandi la wo la, n na party ali a support. Adama Barrow ye luwaa le londi, a ko ali kana ali soroŋ ne, niŋ ali ye ali la diinoo balundi. Anduŋ ali ko Gambia bankoo mu 90% misilimoolu le ti. Adama Barrow ye wo diinoo, wo luwaa le londi ali la bankoo kaŋ, puru kana ka ali soroŋ, ka ali la diinoo faa. Puru ka ali la diinoo faa. Alitolu laata moolu meŋ na ko ɲiŋ mu n na diinoo lonnaa la moolu le ti. Wolu be feŋolu explain kaŋ, ali maŋ soŋ na puru i ye a explain. Bari alitolu ka feŋ ne samba naŋ, ali maŋ any tangible evidence ɲiŋ naati. Ali ka wolu taa le, you call them names. Ali be i brand na, ali be i rebrand na. I be wuliyaa fo la i la doroŋ. Nte maŋ misilime je meŋ ye a loŋ ko nte interfere ta Christianity la culture walla i la tradition culture. Thank you very much. N maŋ interfere jee. N nene te a fo la ko Christianoo la ɲiŋ luŋ, i ye meŋ soto i la ɲiŋ whatsoever in Christianity, tooɲaa nte faniyaa la or whatsoever. Ko Nene Freda Gomez ka a fo ɲaameŋ Gambia. Nte ŋa a miira Talib Bensouda ɲanta diyaamu la Nene Freda Gomez ye ne. A ye a daa soroŋ. Because as long as a be associate, in fact, Nene Gomez maŋ ke UDP ti. Nte maŋ a miira ko n be UDP la National Assembly member je la. A be ɲiŋ kuma siifaa faŋo bondi la a daa kono, ka a fo Gambia diŋolu ye meŋ ye a loŋ ko 90% of the Gambian be siiriŋ la suwolu le kono puuloo to. N na Gambia diŋolu, n na ɲolu. Musoolu, alitolu le majority to bankoo kaŋ. Adama Barrow la mansakundaa ye luwaa le londi puru ka ali soroŋ. Because n na Gambia misilime kundaa ka taa le, Christian kundaa ka taa le, any kind of religion be Gambia, bee ka i dimmusoolu samba wo dulaa to le. Because it's part of their tradition, customs. Adama Barrow fele a ye luwaa londi ko i kana ali soroŋ niŋ ali ye ali diŋolu samba. Saayiŋ i bi naa muŋ ne ke la niŋ luwaa ɲiŋ loota? I bi naa moolu le londi la society kono puru ka taa ka ali monitor, i be ali muta la, i be ali soroŋ na ɲaameŋ. Saayiŋ nte la party ka naa Gambia kono, nte ko, Adama Barrow la mansakundaa, ali a batu 2026 election. Ali bee ye ali la karte kesoolu soto le. Gambia diŋolu, n na musoolu, ali ye ali la karte kesoolu soto le. Luwaa meŋ loota, Adama Barrow le ye a londi. Ali Adama Barrow la mansakundaa boyindi, niŋ nte la mansakundaa naata, n be ali to ŋansimbaalu, n be ali employ la ko minister. N be ali employ la ko minister. N ka ali kalifaa joo. Ŋa ali samba training na, ka a tandi ali la ko ɲaakaato taa, a ɲanta ke la teŋ ne. N be wo ke la Gambia kono. Anduŋ n laata ko niŋ United Democracy Party fanaŋ naata, nte la party la policy niŋ United Democracy Party la policy bee ɲanta ke la kiliŋo ti, because wo le ye a tinna n ka United Democracy Party support. Anduŋ niŋ ɲiŋ 2026 election o, n niŋ United Democracy Party be coalition o le ke la. Anduŋ ŋa a loŋ ko niŋ United Democracy Party fanaŋ loota ɲiŋ bankoo kaŋ, ali la ɲiŋ ɲaakaato taa, i la ɲiŋ luwaa meŋ i ye a londi, United Democracy Party be a bondi la le. Anduŋ i be a make sure la alitolu ŋansimbaalu, ali ye ali la buuɲaa soto wo bankoo kaŋ. I be a make sure la diina ɲaatonkoolu, alitolu misilime diŋolu, ali ye ali la buuɲaalu soto. Ali lafita ali la diinoolu balundi la ɲaameŋ, ali ye a balundi a ɲaama. Niŋ kaafiroo meŋ lafita i la kaafiriyaa balundi la, i ye a balundi. Problem te jee, n ka a ko democracy, fine. United Democracy Party be wo dii la ali la le. Alitolu misilime, Gambia misilimoolu, n na ɲolu, ali taa ali ye karte kesoo ɲini, ali ye a laandi. Alitolu mennu ye a loŋ ko ali believe ta ko ka ali diŋolu samba ɲaakaato, ali laata wo la. Ali taa ali ye ali la karte kesoo ɲini, ali ye a laandi, ali ye Adama Barrow mansakundaa bula bii. Ali ye Adama Barrow, ali ɲiŋ ke audio ti, ali ye a janjandi n na ɲolu ye. Ali ye Adama Barrow mansakundaa batu 2026, ali ye a boyindi, ali ye mansakundaa kutoo ɲiŋ naati. Meŋ be ko nna mansakundaa, ŋa naa ŋa a bondi. Ŋa a taa ŋa a bondi, ŋa luwaa londi, ŋa n simbaalu taa ŋa ali joo. Ko i ka minisitaalu joo ɲaameŋ wo bankoo kaŋ. Aniŋ United Democracy Party fanaŋ be wo ke la le. Ala ɲanta wo ke la le. Moolu mennu ye a loŋ ko bii, Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko bii, alitolu activistolu. Contraceptive pills. Ali ka ali la family planning, ali ka booroolu mennu use jee. Wo medication, ali ye a la contraindication, ali ye a loŋ ne baŋ? Alitolu activistolu. Ali wo fanaŋ fo musoolu ye mennu ka musoolu faa Gambia kono. Ali maŋ wo fo i ye de. Ali wo fo Gambia diŋolu ye baŋ, ali la family plan pillsolu ali ka meŋ neŋ. Each tablet ali ka a miŋ, a la contraindication o. Hani alitolu mennu ye a loŋ ko ali maŋ a loŋ, ali taa Google, ali ye a Google. Ali ye ali la pillsolu, contraceptive pillsolu ɲiŋ taa. Ali ye a la contraindication o ɲiŋ ɲininkaa. A ka muŋ ne ke musoolu la? A ye muŋ health risk le soto? Ali wo ɲininkaa, i ye a moyi. I ye Gambia diŋolu, a ye a je m be ɲoo neenee la. Ɲoo neenee be keeriŋ ne de. Kaafiroolu naata i ye feŋ dii ali la mennu ye a loŋ ko i ka ali depopulate a la le. Tubaaboolu le ɲiŋ naati. Ɲiŋ tabletoo meŋ ali ka a miŋ. Musoolu, i ko ali ka ali la ɲiŋ birth control tabletoolu meŋ miŋ. Musoolu, ali ka ali la ɲiŋ tabletoolu meŋ miŋ, ko aniŋ ali lafita puru ka taa ka ali la boyfriendoolu ɲiŋ attend, ali be ɲoo soto la noo ɲaameŋ. Because i ko n ka la n na diyaamoo moderate, so m be moderate la le bii, n te kuma jawoo fo la jaŋ. Niŋ ali ye ali la kambaanoolu niŋ sunkutoolu, walla whatsoever, ali ye a soto, ali bi taa ali be ali faŋ soto la. Ali ka tabletoolu miŋ, wo tabletoo la contraindication o. Ali taa Google, ali ye a Google santeŋ. You come back to my platform, i ye join n niŋ i ye debate a la. Ali wo tabletoo la contraindication ali ye a loŋ ne. A si heart attack doo dii noo ne la. A si liver, a si thrombose cause noo i la le. Even the liver diseases, a si a cause noo la. Ali ye a loŋ ko any liver disease in the Gambia, i maarii ka faa le, because liver cirrhosis, any liver damage, liver infection o ɲiŋ a be futa la stage to tuma meŋ, niŋ a futata liver cirrhosis tuma meŋ rek, you are gone. In the Gambia, there is nobody, there is no hospital faŋo te Gambia meŋ ye a loŋ ko a ka liver cirrhosis ɲiŋ a ka a treat noo. A maŋ soto Gambia. Ali taa Google kono, ali ye taa la so-called family plan tabletsolu. Ali ye taa ali ye a la contraindication o ɲiŋ read. Ali ye naa sii moolu ye jaŋ, ali ye a fo moolu ye a ka muŋ ne ke. Ali be siiriŋ jaŋ, ali be siiriŋ jaŋ, ali ka moolu le neenee about ɲaakato taa la. Ali maŋ kuma fo moo ye jee. Ali la wo tabletoolu, a si heart attack dii noo la, a si stroke dii noo la, ali ye stroke loŋ ne. Stroke ka Gambia diŋ jelu le faa Gambia kono bii, musoolu kono? Heart attack ka Gambia diŋ jelu le faa noo musoolu kono Gambia kono bii, bii? Ali taa jiibee bii. Ali taa jiibee, hani mennu ka wuluu la. Ali ye a moo doo ka wuluu Gambia kono, muŋ ne ka a faa? Blood clot le be a la, it can even create blood clot. Thrombosis, a bee. A ka a bee cause noo Gambia kono le. And the worst part of it is, ndeysaan, yeleboo bambaloo, i la kuuroolu. Musu wo musu, m bee ye a loŋ ne ka kuuroo ke karoolu mennu kono. Kara wo kara, at least, i ka i la aadoolu je le. Ntolu ka a fo i la aadoolu. But the moment i ye wo booroo ɲiŋ start ka a miŋ, i la wo aadoolu a ka tula faliŋ faliŋ ne i bulu, i buka a control noo. Bii a ye naa, saama a ye naa, maybe a te loo la faŋ, a te stop noo la faŋ for some period of time, and that cause another sickness alitolu musoolu kono. Ali a fo jee, Gambia doctor jumaa le be ɲiŋ dii la Gambia diŋolu la? Musu jumaa le be ɲiŋ family plan ɲiŋ taa la, a fo ko a nene maŋ ɲiŋ experience a la baluwo kono? Ko niŋ i ye wo booroo ɲiŋ miŋ, i la kuuroo, i la aadoolu, i ka meŋ je kari wo kari, a buka i filindi a la, a ka a bee dundi i bulu ɲoo kono, a noo mu a fansuŋ kuuraŋo le. This is another contraindication. ali la so-called family plan tabletolu la ka minnu use. Alitolu activistolu, muŋ ne ye a tinna ali maŋ ɲiŋ fo musoolu ye? Wo fanaŋ mu health risk le ti. But they will never talk about that. I ka naa bii n na moolu je le minnu ye a loŋ ko n na noosoolu le mu, n na dokitaroolu le fanaŋ ka a fo moolu ye ko, haa, ali la musoolu la ɲaakaroo taa because of a ka pain le, a ka bleed le, or whatsoever, wo fanaŋ a ka muŋ ne cause koteke, i ko HIV or infect. Ali ye a loŋ muŋ ne ka HIV cause? HIV mu infectiono le ti meŋ ye a loŋ ko either i la body fluid le mu, walla blood, any form of body or blood fluid or blood transfusion, a be ke la walla feŋ ye ite barama meŋ ye a loŋ ko HIV patient le wo ti, wo niŋ ite maarii barama i niŋ a soto. Bari a be ke la muŋ ne ti, either is going to, a be pass la through musoo niŋ kee ka faŋ soto daameŋ to. Your body fluidsolu minnu ye a loŋ ko i be contact ɲiŋ soto la, wo le ka HIV infectiono ɲiŋ sawundi noo, walla yele niŋ yele teema. So ka musoo samba ɲaakaroo, wo be yele, wo be HIV siti noo. Okay. Niŋ ŋa ɲiŋ moo doo ɲiŋ samba ɲiŋ na, ŋa naa wo lancet kiliŋo ye wo taa, of course a maarii be infect la le. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa ɲoo neenee. Niŋ i te a ke la, kana a ke. Fine. Misilimoolu maŋ problemoo soto. Bari misilimoolu be meŋ ke kaŋ, ali i bulu i ye a ke. This is quite simple. Niŋ misilime keebaa naata a diyaamuta a ko n na misilime kundaa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ɲanta jee, a ka a fo moolu le mennu ka a baara, a be wolu le le, a maŋ alitolu fo, alitolu mennu ko ali te a ke la. Ali ka bula ali kaaniŋ muŋ ne la? Ali maŋ ali faŋ ɲininkaa wo la. Bari i be wo bii moo kiliŋo le je la bii. I la so-called activists. The funniest part of it, i la gender, ate niŋ faŋ, i ka a fo ɲaadii le? The gender activists, muŋ ne i ka a fo ɲaadii le faŋ? The feminists. The feminists. Mennu ka kewo belittle ko i ka musoo le empower. Wo le the funny part of all these things. Wo moo kiliŋolu le ka naa ɲiŋ contraceptives medicationolu ɲiŋ taa, pillsolu ɲiŋ taa, i ka a miira ka taa i niŋ kewolu ka ɲoo soto. Because i maŋ lafi ka konoo le taa. Bari wo ka naa muŋ ne ke itolu la? I la organsolu, a ka naa ka wolu le damage. Ɲiŋ fele de, moolu le ka diyaamu, a ko a buka moyi de. M maŋ a loŋ fo moolu, alitolu buka moyi le baŋ, m maŋ a loŋ. Activistolu. Moo wo moo ye a loŋ ko i ka family plan tablet, i ka wo le miŋ Gambia kono. Musoolu, nte ko ali a bula. Ali a bula. Wo le be ali faa kaŋ ɲiŋ ɲaakatoo taalu ti. Musu wo musu ye a loŋ ko i ka family plan tabletolu taa suwo kono, i ka a miŋ puru i kana diŋo soto, because i lafita ka i faŋ ne soto. I lafita i la sunkutuyaa le ŋaaɲandi i la dulaa to. I lafita continue la puru i la educationolu la. Wo tabletoo a miŋo ɲiŋ bula. Nte le Mark Janneh ko i ye a bula. M be ɲiŋ advice dii la ali la le for free. Niŋ i ko i kana stroke soto, stroke. I kana heart attack soto. I kana involve ɲiŋ endless bleeding na. Niŋ i maŋ lafi i la life bee ye ke wo ti. I la aadoolu be faliŋ faliŋ na i bulu. I be yeloo soto la, i buka comfortable noo, i be taa dulaa. Sometimes i paree ka taa dulaa to, i lafita feŋ wo feŋ duŋ na, i te a duŋ noo la because fo i si i la duniyaa ɲiŋ faliŋ. Because i be jikiriŋ na ko a si ke noo ɲiŋ dulaa to, niŋ n taata ɲiŋ dulaa to, m be naa yeloo je la ɲiŋ dulaa to. Ali ɲiŋ contraceptives pillsolu ɲiŋ, so-called family plan, ali a bula, ali kana a ke. Ali a jiibee first thing niŋ i ye a ke, a ka muŋ ne ke, a ka i la weight le lafaa. Either i ye injectiono le taa, walla i ye pills le taa. The moment i ye a domo tumoo meŋ na rek, a ka i la weight le lafaa, a ka i la organsolu le force. I la organsolu, a ka wolu le force. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ moolu mennu ka ɲiŋ bee fo ali ye, i maŋ diyaamu ali ye ɲiŋ fanaŋ, ɲiŋ pillsoo fanaŋ la kuwo, ɲiŋ family plan tabletoo la, a ka meŋ ke hadamadiŋo la. A ka meŋ ke alitolu musoolu la jee, i maŋ soŋ na jee fo la ali ye. Ɲiŋ be moo meŋ faa kaŋ Gambia, wo le siyaata ɲiŋ ɲaakatoo taa be meŋ faa kaŋ Gambia kono. Ite maarii heart attack soto, you are dead in the Gambia. Because there's no proper hospital meŋ si i manage noo. There's no doctors meŋ si i la life save noo. Niŋ Ala maŋ i deemaa, you end up being paralyzed. Wala i ye faa. A daadiimaa i ye faa. Niŋ stroke ye i muta, niŋ Ala maŋ i deemaa, i ka paralyze le completely. I la life ka destroy le completely. Ɲiŋ booroo le ka a cause. Doctoroolu maŋ wolu faale jee. Nurseolu mennu ka wo faale jee, the activistolu mennu ka wo ke, i maŋ research ke wo dulaa to koteke. Ali be siiriŋ jee, ali ka moolu le nene, i be misilimeyaa kele la. Moolu mennu believe ta ko n na misilimoolu la sunnoolu niŋ n na aadoolu lafita wo le muta la. No wonder suufiŋ kundiɲasoŋo siyaata wo bankoo kaŋ. I'm telling you. Anyway, m be daŋ na le jaŋ ne to, m maŋ taa jamfa la baake jaŋ bii. N na kumoo be daŋ na jaŋ. Ali taa, ali ye ali diŋolu samba. United Democratic Party niŋ i naata Gambia kono, i be ɲiŋ luwaa i be a bondi la. Ali ali la karte kesoo ɲini. Ali ye taa sii, ali ye 2026 election o batu Gambia. Ali a fo Nene ko, Nene. Ali a fo Nene ye a daa soloŋ, a maŋ diinoo loŋ. United Democratic Party faŋo la moolu bee ɲanta Nene avoid la le. Nene Gomez ɲanta avoid la le. A be a faŋ associate la with UDP. UDP daata ɲiŋ kono, Gambia diŋolu, ali ye a kumoo moyi. Nene maŋ ke UDP nka ti. A be dookuwo la KMC de doroŋ, bari a maŋ ke UDP nka ti. I ye a taa le puru ka dookuwo ke Gambia diŋolu ye KMC, ka Gambia diŋolu ɲiŋ serve. Meŋ faŋo ye a daa sii ɲiŋ Islam kuwo ɲiŋ kono, a maŋ a loŋ. A ko nte te ate intimidate noo, nte buka moo intimidate, nte ka tooɲaa le fo i ye, ŋa back up. Nte la a fo a ye ko ŋa a support le biriŋ taalibeeyaata, wo is pure politics, and ŋa a support le ko she deserve to be part of KMC, because Gambia diŋo le. Talib Bensouda right soto ka moo bee, ka Gambia diŋo bee select any part of the political party to serve KMC. Bari muŋ ne keta? Nene maŋ misilimeyaa loŋ, a te diyaamu noo la misilime tooɲaa la. Ntolu la misilime diina ɲaatonkoolu le naata loo Gambia noolu ye a fo n ye ko meŋ ye a tinna mennu ka a ke, ɲiŋ ne ye a ɲiiɲandi moolu ɲaa koto. Ite maŋ ke misilime ti, ko i maŋ laa misilimeyaa diinoo la. Why are you attacking that person? So, welcome, my brother. Do you have anything to say? My brother, i ka n moyi le? N ko, moo le dunta naŋ jaŋ de, bari a buka n moyi le. N na brother, i ka n moyi le baŋ? Nene, taa i ka Gambia diŋolu apologize. I maŋ feŋ loŋ diinoo kuwo to. Niŋ meŋ ke Nene, meŋ ka i faŋ associate i la ko i ye diinoo le loŋ, i maŋ feŋ loŋ diinoo kuwo to. I maŋ feŋ loŋ diinoo kono. I ka ɲiŋ pillsolu mennu use, a bula. Ɲiŋ ne worse than musoo la ɲaakato taa ti. This is a piece of advice. I'm going to give you a free of advice to the Gambian ladies. Moolu mennu ye a loŋ ko they are single. Ali la ɲiŋ pillsolu ali ka mennu use, ali i bula. It is more deadly than anything. Ali be muŋ ne ke la, ali taa Google le, ali ye a saaji ali faŋo ye, baawo saayiŋ ɲiŋ smartphone be ali bulu. I maŋ a je saayiŋ ɲiŋ internet ye a bee dundi moolu ye kuma la, m buka meŋ loŋ noo. Ali taa internet, ali ye a search. Contraceptive medicationolu, i ka muŋ ne cause? N na ɲiŋ family plan tabletsolu, i ka muŋ ne cause? Muŋ ne mu a la contraindicationo ti? A la indicationo jiibee, yes, maybe 90% or 80% a be a make sure la puru i kana pregnant noo, i kana conceive noo. Bari a la contraindicationo, wo le ka ite la, i la health a ka wo le harm. is deadly. Ali a stop. Ali diyaamu Gambia diŋolu ye wo la. Ali ka ɲiŋ family plan program la, ali ka a ke Gambia diŋolu ye radio station olu to. Ali a bula. Imam Fatty made it very clearly. Ali nene te diyaamu la teenage pregnancy la wo bankoo kaŋ jaŋ, niŋ naafikiyaa te ali to. Na brother, finti na page kaŋ completely, and then you come back. Niŋ i lafita n jaabi la, finti completely, and then you come back to join. Niŋ i lafita any word ɲiŋ siyaa. So, Nene ko nte la fo a ye ko, a ko nte ka diyaamu from the both side of my mouth le la. I'm very controversial. N ye i support le politically. As a Gambian, you deserve to work at KMC. Nte loota jaŋ ne, n niŋ na United Democracy Party moolu doolu, n daalu seleta ɲoo kaŋ wo la le. N ko i ye ko you have every right to work in KMC. That doesn't mean ko bii niŋ tooɲaa fo waatoo siita n te a fo la i ye. I maŋ feŋ loŋ diinoo to. Nene, ite ɲanta Gambia diŋolu apologize la le. Nte te sii la jaŋ ŋa Christianity maa, because ŋa Christian friend le soto. Anduŋ ŋa a loŋ wo each Christian olu, i bee niŋ i la tradition and custom i ka taama wolu la. Niŋ i ye feŋ fo n ye about Christianity, m maŋ a loŋ, m bi taa le ŋa research foloo janniŋ n ka diyaamu a la. Anduŋ in fact, n te taa sii la platform o to ŋa taa diyaamu against them. Nene, ite la Gambia Muslimoolu apologize. I maŋ feŋ loŋ Islamoo to. You are just an ignorant. Miŋ ye a loŋ ko you feel so pompous. I ka i faŋ ke ko ite you are so strong. I ka a fo ko Mark buka, Mark, nte te ite intimidate noo. Nte buka moo intimidate. I am not intimidating anyone here. Anduŋ hani saama fanaŋ i ye tomboŋ KMC, m be i celebrate la le. That doesn't mean ko nte la support, nte niŋ moo wo moo ɲanta SMS le exchange la ko she doesn't even contacted me. She doesn't even attract, I don't know, interact. She never interact with me or she, nte buka moo support puru n niŋ a ye interact. Nte, I'm a genuine individual. M buka moo le bootlick noo. Anduŋ m buka moo, n ka moo doolu praising le, you know. Fo n si moo doolu praising noo, you know. Hani saama Talib Bensouda ye tomboŋ KMC, m be finti la n na jee le, ŋa i la nataaloo faŋo post koteŋ, ŋa i celebrate. Nene Gomez. From the bottom of my heart. Bari i ye a loŋ i ka muŋ ne fo i ye? Niŋ i ye tooɲaa fo i ye, i ka muŋ ne fo i ye? I ka a fo ne ko go and get a life. I ko go and get a life. I loŋ nte moo jelu le, ŋa moo jelu le convince noo. Mennu be i like la bii, aniŋ mennu be i hate la bii. I ka a fo nte ko go and get a life. I la post kono a jiibee baŋ, moo jelu le comment jee. I be another misilime diŋo le je la, miŋ ye a loŋ ko just a wuluuta misilimeyaa le kono, a bi naa a be i support la jee. Bari i te kaafiri kiliŋ je la jee, walla i te Christian kiliŋ je la jee. Wo from the Christian community, ka naa ke i la kuwo ɲiŋ ti ka a support against the Islam. Are you not even feel ashamed of yourself? Go back to the media, you apologize. Anduŋ niŋ i ye apologize ke, nte le bi naa m be i celebrate la jaŋ koteke. Mark is very controversial, bro. I'm telling you. Ali audio, ali a kii naŋ, niŋ meŋ lafita join, you can join. Ami Fatu, Ami Fatu, go back. Completely go back, go out of my page and then come back again. Niŋ i ye a search la rek, I will just accept it. Wonderful. Wo fanaŋ dunta le, you know? Yes, very good. Bari ŋa naa n na Ndongo taa. Ndongo, boy. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Boy, soxna, completely go out and come back again. From my page and then come back again. Ŋa a tara a maŋ a taa noo. Aco, sister, welcome. Sorry. Brother Mark, m be moolu bee kontoŋ na, Gambianoolu aniŋ meŋ be keeriŋ saayiŋ Gambia kono saayiŋ teŋ. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, ɲiŋ ɲanta, ɲiŋ luwaa FGM luwaa meŋ lafita duŋ la jee, ɲanta moolu bula la, mennu lafita a ke la i ye continue ka a ke. Mennu maŋ lafi ka a ke i ye a tu jee. Because meŋ be keeriŋ saayiŋ teŋ, i ye meŋ fo teŋ, a ye side effect soto le de. A ye side effect soto le, a ka moolu affect ɲoo ti le. Right. FGM. But then a ye mennu affect, Wolu komiŋ doroŋ, ɲiŋ pill control, birth control maŋ i ka a use teŋ. Niŋ i ye a tara FGM ye moo fula le affect. You understand? Yeah. Then ɲiŋ birth control ka moo meŋ affect, a ka taa la fo moo 8. Niŋ i ye a count percentage ɲiŋ kono, or 10%. Absolutely. Absolutely. Because a ka meŋ ke wo lemu, a ka health side effect meŋ dii i la, wo lemu ɲiŋ ti ko. Yeah. I ye meŋ bee fo jaŋ, a ka wo le dii i la. A si diabetes, a si conditionolu dii i la meŋ ye a loŋ ko i maŋ si diabetic soto jee, overweight, or, yeah, papa, niŋ i ye a tara i ye, a si heart attack soto jee, a si stroke soto jee, a si thrombosis dii noo la le. A si stroke saban, a si stroke dii noo la le. A bee be a la health risk ɲiŋ ne kono. Bari i buka wo fo na musoolu ye de. I te wo fo la na musoolu ye de. I ka taa radio dammaa ne to, i ka a fo i ye ko puru wuluwo ye jamfa ɲoo la, wuluwo kana sutiyaa ɲoo la. Yeah, that's it. I be ɲiŋ, i be ɲiŋ boroo la miŋ na, i be ɲiŋ, andi ko coils olu meŋ be use sometimes, a ka taa la ka pass through le. Anduŋ niŋ Gambia lemu, niŋ a keta ɲaama, niŋ a tambita i la. Niŋ Gambia lemu, Gambia, i be deemaa noo la miŋ to, lopitaanoo to meŋ ye a loŋ ko hani paracetamol faŋ i maŋ a soto. Yeah, wo le problem ti. But Sohna, I don't know why. Sorry, sister. Sohna, I don't know why. Ŋa add le te right now, a maŋ taa noo. Muta le kori ŋa n faŋo ye ko request ɲiŋ ke naŋ, a maŋ accept noo. Maybe you have a new mobile phone. Ŋa a fo nte la outdated mobile le be n bulu, you know? Also, sorry, sister, continue. Yeah. So, niŋ n ɲanta tiliŋ na meŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko, mansakundaa ye fata ka moolu, Gambianoolu beŋ waati kaŋ ne, puru meŋ si a kendi itelu si kodoo make noo ɲaameŋ Gambianoolu kunto. Aniŋ led by this Seedy Njie, meŋ ye a loŋ ko n be tuluŋ na n faŋ na Gambianoolu ma, n tara ɲaa yele kaŋ. Bari Seedy Njie be kuu laa la moolu kaŋ. N si taa fo n mamariŋolu niŋ tulumutoolu, n si a fo. Niŋ ŋa a loŋ, I'm telling you, sister. I am telling you, sister. Yeah, try with other phone, bro. Try with other phone, bro. I know you have a new phone. Try it. Sister, wallahi. Huh? Na Gambianoolu, nte, mansakundaalu be ɲiŋ bee ke kaŋ Gambia diŋolu la. Moo be jee meŋ ye a loŋ ko, I swear to the Holy Quran, if I can share some of this information with you, i be a fo la le ko this is the fact. Adama Barrow faŋo ye a loŋ ne a be deeni. Adama Barrow diŋolu faŋo, a ye dimmusoolu mennu soto i bee taata le. And I believe ko ɲiŋ, a be continue la ka ɲiŋ practice le. Bari sala mansakundaa be in a funny situation kono, they need money. Yeah, i be Gambianoolu waasi kaŋ. Ɲiŋ mu meŋ ti doroŋ, i be moolu le threat kaŋ. I be Gambia musoolu threaten kaŋ. I be kodoo soto la Europeanoolu bulu ɲaameŋ. Anduŋ kodoo niŋ i ye a soto, jumaa le ka naa benefit a la? Adama Barrow la mansakundaa moolu dammaa le ka benefit a la. Not even the moolu mennu ye a loŋ ko, wo poor innocent Gambianoolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ i la suwolu kono. I be i la diinoolu batundi kaŋ. I be dookuwo ke la i taroo la, i be baluu la. I ko saayiŋ, itelu fanaŋ be jikiriŋ ko duniyaa i maŋ feŋ soto wo to. Bari alikiyaama i taa feŋ soto wo to. I ka naa i ka ko luwaa laa wo kaŋ ka taa ka wolu punish. Wo le mu ɲiŋ ti. So Gambianoolu saayiŋ wolu le ɲanta a loŋ na ko meŋ be keriŋ saayiŋ ɲiŋ bee mu politikoo le ti. Puru That's it. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, i be beŋ na teŋ, i lafita, i bankrupt la saayiŋ, i kodi te i bulu, i be ala, i be ke la ɲaama jaahal. Kodi te i bulu, i be kodi ɲinoo la tubaaboolu bulu. Fundraise doroŋ ne mu ɲiŋ ti. UDP, niŋ nte le mu ɲiŋ all other political opposition parties olu ti, n be n daa bondi la i la kuwolu ɲiŋ kono le. A kuwo balafaa warata baake. A balafaa warata na bro, sister, a balafaa warata, a kuwo balafaa warata, you know. It's very sad. It's very sad. Meŋ mu kuwo je ti doroŋ, Gambianoolu si a loŋ komiŋ ko ɲiŋ, komiŋ is the same as ɲiŋ birth control meŋ i ka a ke la teŋ. Niŋ a keta ɲaameŋ, i buka a bee explain i la radio to ka a fo i la, ali bambaŋ, ali ye boroo, ɲiŋ birth control be moo meŋ faa kaŋ Gambia, i be Gambia di. That's it. Tubaaboolu ye a je le ko Africa la population ka rise ɲaameŋ, aniŋ Africa la economic la growth be ɲaameŋ. I ka feŋ introduce naŋ bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a si Gambia, a si Africanoolu la population o ɲiŋ taa la deliberately, and we have to accept it with a pride. Itolu ye a loŋ ne ko moo wo moo, any this so-called family control or birth control tablet. Onto whom I start. Nte be ɲiŋ, i faŋo le taa, Google be jee le. Doctor Google, ye Doctor Google ɲininkaa. Niŋ i ye a ɲininkaa, a be a bee fo la i ye, a be a bee fo la i ye. A be a bee fo la i ye. A benefit meŋ meŋ bi jee a maŋ siyaa, benefit meŋ bi jee wo le mu a be bath jamfandi la, a be moolu je la mennu ye a loŋ ko niŋ i ye a bula puru ka naa koteŋ, puru ka jiidoo, puru ka naa ka diŋo soto koteŋ, a ka koleyaa le. Soto koteŋ. I ka a fo i ye nte kay ŋa a try le, ŋa n siŋo dundi, ŋa n buloo dundi, ŋa n kaŋo dundi, hani saayiŋ. Kabiriŋ ŋa ɲiŋ bath family planning booroo bula. Because of a la contraindication meŋ a ye i la womb ɲiŋ affect. Wo le ka wo cause. But they will not talk about that one. Sohna. Jamfaŋ ŋa moo jamaa le je mennu ye a loŋ ko i regret la meŋ ye a kendi, i ye birth control, i ye piloolu taa, or implant taa. You understand? I ka wo le fo n ye, i ko ɲiŋ ŋa a loŋ n te a ke la. Anduŋ wolu be jaŋ. Bari wolu ye deemaaroo soto le, wolu ye deemaaroo soto meŋ na, wo le mu konodimiŋo ɲiŋ a ye wo stop la, bari diŋ sotoo koteŋ. Itelu te diŋ soto la koteŋ. Even though i lafita puru ka diŋo soto koteŋ. I te a soto noo la koteŋ. I te a soto noo la koteŋ. And nobody is talking about this in our society. Gambia i buka feŋ ne fo i ye, i ka meŋ fo i ye wo le mu ɲiŋ ti ko ali taa booroo taa. Diŋo wuluwo le jamfa ɲoo. I be moo doolu je la, i be a fo la ko kewo maŋ ke kee ti, walla a ye a tinna a ka confusion naati family dammaa teema. Bari meŋ mu the root cause ɲiŋ ti, even the doctor faŋo, Gambia diŋolu mennu, wo doctor kiliŋolu mennu ka moolu taa ka i sensitize ka duŋ ɲiŋ family planning kono. I buka naa kuwo ɲiŋ find out noo ka a je ko, i ka ɲiŋ booroo meŋ use nuŋ, wo le ye a tinna bii i maŋ tara diŋo soto kaŋ. I si moo je, moo kewo ye taa a ye musoo ɲini, a ye meŋ kanu, a be lafi la ka kuwo ɲiŋ bee ke a ye, bari a taa, a ye a je ko, nte lafita puru n niŋ ɲiŋ ye diŋo soto, bari a maŋ diŋ soto noo. A ye taa a ye maaɲoo ɲini dulaa doo to le ka wo la futuwo ɲiŋ tiɲaa, because a maŋ diŋo soto noo. A si ke noo faŋ, not because musoo ɲiŋ maŋ diŋo soto noo, but because a be wo tabletoo meŋ use kaŋ nuŋ, wo le ye a tinna bii a maŋ diŋo soto noo. You see? Omari si naa duŋ tooroo kono. Anyway, so it's very sad. I ye a mara fo i maŋ a loŋ. Doctorolu faŋolu ye a loŋ ne de. I ye a loŋ ne a la side effect meŋ ti. I ye a loŋ ne. I lafita le puru ka a fo musoolu ye. I ye a kandi, i be jee la saayiŋ, i lafita le puru ka wo fo. Anyway, very well. Ala ye n deemaa. Baraka baake, brother. Baraka baake, sister. Thank you so much for having you here, you know. Okay. N be Sohna ɲiŋ invite. Sohna, ŋa a fo niŋ i ye latest mobile ɲini, ka request ke n ye, kana expose moolu ye, you know. No, n be a charge kaŋ nuŋ, wo le mu problem ti. Boy, boy, n niŋ na moolu le be ɲoo la, n na KMC nkoolu, boy. N faŋo ka moolu mennu support bii, n niŋ wolu le be ɲoo la, boy. Ŋa a je le, ŋa a je le, ŋa a je le. Bari i ye a loŋ nte ye ɲiŋ FGM, you know, nte maŋ duŋ a kuwo to. N buka programme faŋo jiibee. That's right. Because i ye a loŋ muŋ ne mu? I dahaata le. I ye a loŋ FGM la ɲiŋ argument o ɲiŋ i be a fo kaŋ, kuu doo le be jee, i ɲanta ka miŋ fo. Miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲanta ka a fo. Exactly. Because ntolu mamalu, n baamaalu, i ye a loŋ, n kotomaalu, you understand? Very well. So, something miŋ ye a loŋ ko, aniŋ n faŋo, dimmusoo be n bulu, sambaa be meŋ na. Right. You understand? Right. So, wo le ye a tinna FGM o ɲiŋ la argument o ɲiŋ is little bit sensitive. So, n buka la, niŋ programme be on, n buka a jiibee. I totally understand. But ŋa interjecting la. So, nte loota jaŋ ne ŋa a fo n na platform o kaŋ. N ko, nte laata ko, niŋ ŋa dimmusoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ, n te a samba la. N maŋ taa a ke la. Yeah. Daliiloo be jee ŋa meŋ fo, very genuine one. N be society kono meŋ ye a loŋ ko i maŋ a support. And i la bankoo la luwaa maŋ soŋ a la. I'm fine with it. Bari nte bota bankoo meŋ kaŋ, n ka a ke jee le. Anduŋ niŋ ŋa diŋo soto wo to, n be a samba la. Anduŋ ŋa na baby girls olu bee taata le. Yeah. N ko, niŋ meŋ maŋ taa a ke la, kana a ke. We are still fine with you. Don't do it. Bari mennu be a ke kaŋ, ali be stop la for what reason? Yeah. I ko health complication o ɲiŋ. Bari ali la birth control ka health complication o meŋ naata ka moo meŋ faa, musoo meŋ faa wo bankoo kaŋ, i maŋ tara wo fo kaŋ Gambia diŋo ye. Thank you very much. Ali ka wo ke jumaa la, because niŋ i ye wo fo Gambia diŋo ye, i te kodi soto la. I ye a loŋ, i ye a mention ne, i ye kodi kuwo mention jaŋ ne. Moolu maŋ tara ka dulaa jiibee kaŋ. Exactly. Aniŋ i ye a loŋ, Adama Barrow be deeriŋ ne. Ate maŋ tara ka diyaamu. Bari ate ɲanta ka feŋo miŋ be diyaamu, Sidi Njai le be wo diyaamu kaŋ. Fo Sidi Njai le, Sidi Njai be fo kaŋ. I ye a loŋ Sidi Njai naata London jaŋ ne. Yeah. Kabiriŋ a naata jaŋ, suntu sutoo be siiriŋ duuma. A be Jaamaŋo kono. So, Sidi Njai ye miŋ fo, ŋa a moyi la i ye a post le, but n maŋ a loŋ fo i ye a delete le. I need the video, but n taata i la page to, n maŋ a je jee kotenke. Ŋa a fanaŋ ŋa a jindi le de, niŋ n maŋ ɲina. Haa, i ye a loŋ Sidi Njai ye miŋ fo jee, aniŋ Sidi Njai be miŋ fo kaŋ right now. I ye a loŋ a maŋ ke kiliŋ ti. So, the reason why a ye wo ke, wo taamoo, maybe wo taamoo a maŋ a loŋ ko kodi kuwo le be duuriŋ jee. Saayiŋ a naata jaŋ saayiŋ. Yeah. A ye kuwo ɲiŋ change totally. You understand? And then i ye a loŋ, Talking about Nene Freda Gomez. I ye miŋ fo, to be honest, i ye miŋ fo niŋ moo mu moo tooɲaa le ti, huh? Yeah, my friend, i ye miŋ fo, I agree with you, to be honest. Haa, because i ye a loŋ ɲiŋ religion kuwo fanaŋ, a la kuwo sensitive ta le. That's it. Yeah, because Gambian be ɲiŋ kumoo miŋ argue kaŋ. It's all sensitive. Feŋo le miŋ ye a loŋ ko, a si feŋo le wuluu miŋ ye a loŋ ko, a si ground o very, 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 very serious. A si religious war faŋo naati noo ɲiŋ dulaa to. Thank you very much. Nene faŋo la ɲiŋ single involvement si religious war ɲiŋ cause noo Gambia le. Yeah. Ala maŋ tanka la a la. Bari a ye kuma le fo wo dulaa to miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. And a ye Qur'ano le mention wo dulaa to. And ntolu ka wo le taa as a noble holy book. Misilimoolu bee ka meŋ follow. A muta koto ke wo da, wo moo mennu ye wo, ntolu liyata ko moolu mennu mu nna lonnaalu le ti nna society kono. A bulata wo la. And aniŋ Misilime brothers olu meŋ be siiriŋ wo dulaa to. Moo kiliŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko a ye Christian scholar le kumandi, a bulata a la, walla a ye Bible le kumandi, a bulata a la. You see how sensitive this topic is? M be wo fo kaŋ a ye, and she was so pompous. A ka a fo nte le ko nte faŋo maŋ na diinoo ɲiŋ loŋ. Ŋa a je le, ŋa a bee, nte i la page kono, ŋa a bee le je, a ye tag le fanaŋ. You know, after a ye n tag le, ŋa wo jiibee. A maŋ nte respond, nte be a respond. And then, i ye a loŋ, ŋa i interject domandiŋ, ŋa i divert domandiŋ. I ye wo container, dead bodies container be daameŋ. I ye a fo le, muŋ ne ye a tinna i maŋ taa i ye wo container yele, i ye a jiibee moo siifaalu le be jee. They have to know what is inside that container. This is the question. Wo le ye a tinna ŋa a reveal bii. Senegalese la dead bodies le be wo kono. I ye Senegalese mennu secret faana wo bankoo kaŋ, i ye i samba naŋ i ye i maabo Gambia kono jaŋ. All right, hold on, hold on. And the Senegalese la special forces mennu be Gambia, wolu le ka wolu bondi jee ka taa ke kulloo to baade. Ali ye a sii jee, baawo saayiŋ ŋa a reveal teŋ, within a couple of minutes, within a couple of hours, niŋ i maŋ i loo i be press release le bondi la, ka a yitandi Gambianolu la ko wo maŋ soto. This is the information meŋ laata nte bulu jaŋ, anduŋ m be a fo la Gambianolu ye ko i ye a fo n ye ɲaameŋ. Ambassador, nte ŋa lundaŋolu le soto jaŋ bii, itolu le be seyi kaŋ teŋ, ŋa buŋo be faariŋ bii. No, no, don't worry, don't worry, don't worry, bro. You can just go down, you know. Bilaay, m maŋ lafi ka duŋ duŋ de. Bari i ye a loŋ nte, kabiriŋ ɲiŋ FGM problem o naata, niŋ ŋa program o je, i be a ke kaŋ, I don't watch it. I don't watch it and I don't listen to it. That's the best solution, bro. Bari i ye a loŋ, ntolu buka a ke noo, ntolu ka ɲiŋ moo siifaalu le bari ke counter. I ye a loŋ moolu maŋ ke kiliŋ ti. Nte, I cannot argue, have any argument about FGM. I cannot have it. That's it. Ma ke noo. That's it. I ye a loŋ, niŋ ŋa miira moolu la, if I think about our families, I think about our daughters, you know, it's too much in my head. Our parents and other stuff, bro. Yeah. Yeah. It's too much. Yeah. It's too much. Moo maŋ ɲaŋ na fanaŋ time waste la la, you know. I totally agree with you. Yeah. Ntolu maŋ moo force puru ka a ke. I ko mennu be a ke kaŋ i ye a ke jee. N ko nte, niŋ n diŋo ŋa a wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ, m maŋ taa a ke la. Is that not enough? A banta, a banta. M maŋ taa a ke la. Yeah, i ye a loŋ nte, what I was interested about. Yeah. I ye wo 50 million US dollar miŋ taa i ye a dii Jah Oil la. That argument, I will talk about. Can you believe this, boy? A $50 million, yeah, almost 3 billion 980 some, 83 or 89 million 700 and something dollars is Adama Barrow ye wo le handpick. A ye a dii a la business partner la. Yes. And moo bee ye a je le during that campaign time, the Jah Oil le mu bankoo ti meŋ ye a loŋ ko, wo le mu company ti meŋ ye a loŋ ko, a ka Adama Barrow la political party ɲiŋ taa ka a sponsor. Yeah, yeah, yeah. So now, that 3 billion plus Gambian dollars, wo ye Gambia nafaa muŋ ne la, wo ye muŋ ne impact naati Gambia la society kono? Adama Barrow ye a taa ka a dii private company meŋ la. Let me give you one typical example. Kabiriŋ i be wo wuloolu present kaŋ, wo wuloolu, i le faŋ, i le, wo wuloolu ɲiŋ, i le, polisoolu la wuloolu. Wo wuloolu ye a start le ka faa, boy. N ko, m be miŋ na. Kabiriŋ i be wo wuloolu present kaŋ, i la podiumoo je, a bee be mboyoriŋ, podiumoo mu ɲiŋ. Wo sambatoo le, fo i maŋ a je police na parliamentary faŋo sambatoo meŋ do. All that money, you should take quarter of that money. I ye wo money taa, i ye a taa, and then ŋa a je moo fanaŋ be TikTok, a be make fun of the airport. Airport, i ko i ye a renovate, i ye sireŋolu taa, i ye wo picture, sireŋo, i ka, niŋ i be depart kaŋ, niŋ i ka funti daamiŋ, sireŋo be looriŋ jee, sireŋo miŋ ye a loŋ ko Pythagoras la sireŋo, it's just like niŋ i taata Pythagoras, wo sireŋo miŋ be jee, wo le be moolu la international airport to. I be caa wo le tala. I will send you the video. I ye a loŋ, nte ɲiŋ kuu siifaalu, wo le important. I ko $24 million project le be wo dulaa to, wo le ke. Yeah. Bari m be miŋ ke la. Yeah. M be miŋ ke la, m be bula la, m be ka taa tiɲaa la, because ɲiŋ lafita ka taa le, n diŋo be jii kaŋ. No, don't worry, don't worry, don't worry. You can just go. You can just go. You can just go. N lafita ka feŋ jamaa le fo, because nte ɲiŋ FGM, I try to avoid. Nte, Adama Barrow is my problem. Nte, me, my Adama Barrow is my problem. No, I totally understood. Ntelu bee la problem, I have a problem with Adama Barrow government. Yeah. Period. Aniŋ a la sunkaɲoo niŋ a la kereŋ tuuraalu. This is my problem. Thank you so much, man. I la luntaŋo, take care. No problem. No problem. Feŋ jamaa le be n daa kono. Feŋ jamaa le be n daa kono. N lafita ka miŋ fo, bari i ye a loŋ, time le buka soto sometimes. Time I was busy. Yeah, waatoo maŋ soto, but sooma fanaŋ m be free ne. If you wish, there are some askele, sooma m be free ne. Sooma m be free. That's fine. Sooma m be free, Sinindi m be free, Sinindi ko m be free. That's absolutely fine. Because n ɲanta ka kuu jamaa le je, kuu jamaa le be happen kaŋ, n ɲanta ka wo kacaa le. We have to talk about that. N ɲanta a bee kacaa la. Nte sunkaroo buka nte bali diyaamu la, you know? Ŋa audio faŋo soto faŋo, n ɲanta ka faŋo minnu play faŋo. I have some audio that I have to play. But niŋ n naata sooma, inshallah. Naa sooma ŋa wolu play, why? Ŋa audio doolu soto jaŋ, n te haaɲi la wolu play la. They talk very sensitive issues about UDP. M be a play la, ŋa analyze. Ɲiŋ fanaŋ daal, a ye special analysis le ke about Adama Barrow la ɲiŋ trick i be meŋ play kaŋ teŋ, bari Adama Barrow faŋo be deeriŋ. Bari National Assembly niŋ wolu ye a bondi, a si ke noo itolu, niŋ itolu taata campaign le be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, aniŋ meŋ be keriŋ bii, mansakunda meŋ be a koota ke noo. Very interesting. But let me leave you, bro. You just go. Okay. Saayiŋ m be wo kacaa la le. Thank you so much, man. Listeners, the viewers. So, ɲiŋ kaŋ m be ali bee bula la. Wala niŋ meŋ lafita join, i si join noo. Bari saayiŋ daal, liiroo futata toŋo la le, you know. Nene, ŋa i taa la, n ko i ye taa dookuwo la KMC ye. I ye taa dookuwo ke Gambia diŋolu ye. I ye taa dookuwo ke Gambia diŋolu ye. I ye 95% Gambia diŋolu ye wolu le maa. You apologize. I te Kuraanoo use noo la, i maŋ Kuraanoo loŋ. I te diinoo maa noo la, i maŋ tara diinoo meŋ to. I te diyaamu noo la diinoo la kuwo la, i te diinoo meŋ to. I te diyaamu noo la diina la kuwo la, diinoo meŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, aniŋ i maŋ lafi a la. I te wo fo noo la ntolu diina ɲaatonkoolu ye. Ka wo le fo ali ye. Basa ye. Bon, n ɲanta i soto la jaŋ ne ŋa i ɲininkaa, you know. Question le be n daa. Question le be n daa, you know. Question le be n daa, n ɲanta i jaabi la meŋ. United Democracy Party la moolu. Ali taa sii, United Democracy Party la leadership ɲanta sii la le ye i deyi ko Adama Barrow be deeriŋ ɲaameŋ. Gambia United Democracy Party la National Assembly members olu, ali i deyi ko Adama Barrow be deeriŋ ɲaameŋ. Ali ali daa bee bondi jee. Saayiŋ Adama Barrow la mansakunda be misilime keloo la Gambia bankoo kaŋ. N na ɲoolu, ali ali la carte kisoo ɲini 2026 election o kaŋ, ali ye Adama Barrow mansakunda boyindi. Ali la mansakunda boyindi. I be a ke kaŋ wo le kamma. Ali kata naŋ Islam ɲaatonkoolu la United Democracy Party. Ali taa jaameŋolu commencé ka i loo kaŋ. Ali taa na Islam jaameŋkoolu, Islam leaders olu. Ali taa ali ye i kontoŋ. Ali taa ali ye i sponsor. Ali taa loo na imaamolu kooma. Ali ye campaign o ke, ali ye a tandi na musoolu la. Ɲiŋ ne ɲanta ali la diinoo to. Sister, you are welcome. Aha, n ŋa a moyi la fanaŋ i ke body container meŋ be lopitaanoo bala. Lopitaanoo bala. Kunuŋ, i ye a loŋ kunuŋ ko koobaa, i taata nuŋ ke jana le BCC. Puru i si support soto naa ɲaameŋ, puru ka moolu bondi siloo kaŋ. I la ɲiŋ arrogant clearance of clean. Exactly. Yeah. So, mayor ko i ko nte te wo ke noo la de, bari ali si n deemaa, ali ye ɲiŋ body container bondi moolu ye jaŋ. Very good. So, saayiŋ representative naata jee ka bo naŋ lopitaanoo to, aniŋ Manneh be diyaamu kaŋ. Yeah. Aniŋ a la tiimoo, a ko a ye ko, i be a bondi la le, i kana lafi sele la ɲoo kaŋ. Fo i naata naa duŋ lopitaanoo kono. So, saayiŋ wolu naata naa meŋ fo, i naata naa meŋ bula Manneh bulu, wo le mu ti ko m be a try la le. Niŋ i ye a je i be apologize kaŋ. Ka a fo a ye, hakee to, n kaŋo seleta ɲoo kaŋ, bari m be a try kaŋ ka naŋ kori kuwo la ɲiŋ be ɲiŋ dulaa to. Bari saayiŋ n naata naa moyi i la revelation o kono ko, meŋ bi jee meŋ ke feŋ, Senegal body la. Bari itelu ye meŋ fo, itelu ko moolu meŋ ye a loŋ ko itelu maŋ melu identify, mennu ye a loŋ i banta lopitaanoo kono, aniŋ mennu ye a loŋ accident o, i banta a kono, wolu la body bo. Tooɲaa ti. Ɲaama faŋo, wolu maŋ ɲaŋ na tara la container kono jee, container meŋ ye a loŋ, that one is health hazard. Exactly. Tooɲaa faŋo to wo kono. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa niŋ Minister of Health, Mr. Samateh, i maŋ Gambian noolu, i maŋ i muta feŋ na. Jumaa le ye a je tubaabu duu bankoo kaŋ jaŋ i ye moo dead body container taa i ye a londi siloo kaŋ? I ye a londi siloo kaŋ. No. Very sad. This is, look, all this kuwolu bee be keriŋ Gambia le, na activist olu buka tara diyaamu kaŋ ɲiŋ na. Muŋ ne keta, a ka a miira is all well, hunky dory, everything is all right. Dead body, nte kabiriŋ ŋa wo je foloo, a ye n kijoo bee le farafaŋ. This is sad. Is this happening in the Gambia? That's exactly what is happening in the Gambia. And majority meŋ be wo container ɲiŋ kono, they are Senegalese. And Adama Barrow knows ko these are the Senegalese. I ye i faa Senegal, i ye i maabo Gambia. Adama Barrow be moolu faa la niŋ tooroo la. And they are not talking about that. The activists ɲaa be wo la le. Wo be muŋ kuuraŋ ne faŋo jindi la Gambia bankoo kaŋ? Wo mu disaster le ti. I ye a loŋ muŋ ne ye a ke, fo ye a ke ɲiŋ choléra be bula la Gambia kaŋ. Kaatu nte wo ka n kijoo le fara kabiriŋ ŋa a moyi. This is it. A full container, 40 feet container. Moolu le be laariŋ wo kono, a fureemaa be Gambia kono jee. Gambia doolu maŋ ɲoo ɲininkaa, wolu moo fureelu bota mintoo le. Allahu Akbar. Hani a tara fureelu le be kono mennu ye a loŋ ko i maŋ i identify noo, wo si soto noo le. But 90% be wo dulaa to mennu ye a loŋ ko Senegal diŋolu le, mennu ye a loŋ ko Macky Sall ye deliberately faa le, a naata ye i maabo naŋ Gambia bankoo kaŋ jee. So fo i te sutura la baŋ, i ye bondi moolu ye open space o to jee, sunkaŋ be. According to information meŋ be n bulu, Senegalese la special force mennu ye a loŋ ko i attach State House, wolu le be moo doolu bondi la jee mennu ye a loŋ ko itolu mansakundaa ko i ye wolu identify le ko Senegalese la, wolu le be taa wolu baadee la. A be wuliyaa. This is the reality wo bankoo kaŋ. Saayiŋ, i naata naa meŋ fanaŋ fo kumoo kono, m be lamoyi kaŋ, ŋa wo bee lamoyi le fo a banta. I ko haa, i ko i be renovation o la lopitaanoo to, bari wolu si, Manneh niŋ a la team si naa space attandi la itelu la jee, i be wo ke noo la ɲaameŋ, dulaa meŋ to. Wo ko i ko, alitelu faŋo niŋ ali la board members, ali ɲanta wo kacaa la, fo a bata be bitiki, mennu fanaŋ be fiiroo la bundaa daa la. I ko i be bitikoo londi noo la, wolu ye daameŋ to. Within the hospital. All this is just sad. What is happening? It is indeed sad. Nte ŋa a miira, this is a big cost. Gambia la mortuary faŋo be ɲaameŋ to, they don't have even enough space wo dulaa to. It's not even enough. Okay, Gambia be ɲaameŋ faŋ. Ke bunjaŋol ti faŋo meŋ ye a loŋ ko even one second deck, whereby i naata a be ke la one or two. You understand? And i kana soŋ dead body ɲolu ye tara laariŋ jee. Ŋa COVID Dr. Samateh, under Dr. Samateh la eye, under la eye watch, ŋa a je le millions of millions of dollars meŋ manipulate wo dulaa to, and i ye a indicate le ko, the commissioner ye a indicate le ko, wo le tiɲaata i la jee, i la Ministry of Health. Nobody is talking about that. Nobody was questioned about it. So look, well, they don't even have enough resources, bari i ye a je wo kodi baa ɲiŋ taa i ye a dammaa ye a talantalaŋ ɲoo teema. Instead ka furee buŋo loo Gambia diŋolu ye ko niŋ Gambia diŋolu faata, especially like accident ɲiŋ keta, walla moolu ye ɲoo faa, postmortemolu ɲanta ke la le, wolu ɲanta at least few days ɲiŋ soto la wo dulaa to le. Walla dooɲaa, kuu doo ɲanta, so criminal cases doolu ɲanta ke la jee, mennu ye a loŋ ko, Wolu i ɲanta DNA test ɲiŋ conduct la jee le. DNA analysis. Wolu doolu ɲanta time taa la wo free-piŋo ɲiŋ kono le. But are they doing that one? Do we have a forensic specialist in the Gambia? No, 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 that we don't, even from the security, starting from the security. Because and normally, niŋ Gambia diŋo faata, within 24 hours, i ka i baadee le, i ka i bondi wo dulaa to, i ye i baadee. So why are they keeping a bunch of dead bodies, more than 40, I don't know, a full of 40 feet container? Ɲinnu maŋ soŋ na ka tooɲaa fo moolu ye, ɲinnu ye a miira moolu ye a miira Gambia diŋolu ɲaa le maata. I think that alone is a cost. It's a cost. That alone is a cost. This is it. Dammaŋ faŋo mu, i ka a fo ɲaadi, like, Ala a loŋ ko. Wo le mu. Kooroo le, kooroo le. A mu kooroo le ti. I understand. Because hadamadiŋo niŋ a banta, hadamadiŋo i ka a respect la. You understand? Niŋ i be investigation ke la, i ye postmortem niŋ everything bee ke on time, timely, i ye a maarii hand over la moolu ye. Or niŋ i maŋ moolu soto mennu ye a loŋ ko, i ye a loŋ ko de ɲiŋ de, i ye everything bee ke la, results soto la, a be i bulu le for tomorrow references. Ite meŋ ke wo le mu i ye a maarii samba, i ye a sutura, i ye a dii, i ye a futandi a la destination. But instead, i ye a maarii tu jee, a maarii be ɲiŋ dulaa to, tiloo be kandiriŋ. Niŋ how many amount of eyes be wo le ke la ɲiŋ dulaa? Meŋ be wo moolu feŋ noo la that open space. Tiloo be kandiriŋ ɲaameŋ Gambia. Sometimes it's 36, 38. Kodi, Gambia la kandoo. I be moolu taa la, i be wo ke la wo ɲiŋ container kandoo, nee kandoo kono. For how long? Wolu be taa la i be decompose la jee. Ite be moolu bondi noo la ɲaadii le? Sister, Gambia decompose la, niŋ a maarii maŋ enough ice preservation soto. Absolutely. Sunkaŋo be duŋ na moolu kono, moolu be a sunkaŋo feŋke la, ite ke, jaanoolu maŋ tara beteyaariŋ, moolu wo sunkaŋo dammaŋ faŋo si moo kuurandi noo le faŋ. Haa? A ko bala faŋ wata, Gambianoolu de ɲanta la i ye fiti fiti ɲiŋ Adama Barrow niŋ a la mansakundaa bulu. Ŋa mansakundaa faliŋ. Moo ye saasa Gambia doroŋ, i ko i ka a samba lopitaanoo to le a faata. They cannot even tell you the cause of death. No, they don't have the equipment. Yeah, moolu be complain ke ko i la voice be looriŋ ne nak. But, you know, but anyway, nte ka i moyi le very loud and clear. You know. Okay, sorry. Yeah. Hey, greetings, Ture Mandi Moro. Ture Mandi Moro. Okay. I ka n moyi le saayiŋ, kodi? Yeah, it is very loud and clear. Ŋa la saayiŋ be moyi. I'm so sorry. N be meŋ na doroŋ wo le mu Gambianoolu, what we are advising them, let this government get out and leave the Gambian people alone. We need to prepare 2026, we get rid of this government. Adama Barrow has no clue. Absolutely. And his government has no responsibility to look after the Gambian people. They don't even have that. Very irresponsible. You know, it's not an insult, but very irresponsible, clueless, and then do not have any empathy for the Gambian people. The Gambian people. The Gambians This is are suffering. Reality. You know? This is the sad reality. They do not care about our life. They do not care about our well-being. Nothing. So Gambian, m be meŋ daani la wo le mu, m be meŋ fo la, batu ŋa Mandinkaŋo to kaatu a ka beteyaa le mu n na kaŋolu ye a moyi. Niŋ ŋa Suruwaa kaŋo fo ŋa seneyandi nuŋ, m be a fo la Suruwaa kaŋo fo a ye beteyaa. Bari m be meŋ na doroŋ wo le mu to Gambianoolu, ali ŋa n kuu dii Adama Barrow la niŋ a la mansakundaa. Moolu la jaata kendeyaa niŋ domoroo niŋ welfare niŋ security. A jiibee saayiŋ, brother Mark, i diyaamuta ɲiŋ case kuwo la le baŋ? Ɲiŋ case baŋ? This is like a random topic, like we are talking now, but this is all about the Gambia. Everything we are talking about now is happening in the Gambia. Interested. Bii niŋ doolu ye video ɲiŋ kii n ɲe naŋ ŋa a jiibee. Young, very young man. I ko a ye case le maa. A be looriŋ teŋ ne rek. A ka jinkoo a faŋ ti, tilibula baa kaŋ i be a video la, you know. But, you know, the problem with them, sister, we have a 2 ton of cocaines. Wo le lanta Gambia kono. And after that one, are over 200 blocks of cocaine. Wo le lanta Gambia kono koteke. And that 2 ton of cocaine, meŋ ye a loŋ ko a jiita Gambia la airport to, Gambia la Interpol ye a muta. Adama Barrow mansakundaa ɲiŋ roster, n na drug enforcement roster ye a ke media to. Wo drogo niŋ n ko i ye ko a banta Gambia kono, a bee fintita le a banta, you wouldn't believe it. ICT in Sukuta Bijilo la wo dulaa, i ye a maabo jee le to. Allahu Akbar. Wallahi billahi tallahi, i ye a bee bondi jee le i ye a baŋ. A bee taata le. I ye a bee waafi wo banko kaŋ ne, i ye a baŋ. So, Adama Barrow is directly dealing with criminals. Yes. Bandits. Adama Barrow, komi i ka meŋ fo jaŋ wo le ɲiŋ ti. Adama Barrow maŋ any plan soto for the Gambians. No, not at all. A maŋ a soto. He cannot do it. A maŋ a la means soto. A maŋ a la way to ka ke. A maŋ a soto. He doesn't even have an idea how to run a country. No, no, he doesn't have it. Adama Barrow la aim and objective mu meŋ ti. Adama Barrow a failed hustler. Niŋ i naata a jiibee ko saayiŋ moolu le ka naa, criminal le ka naa i kodoo bunch of money, i ye a landi ite tabuloo kaŋ. Adama Barrow ka i miira le, haa, ate, a ɲanta jelu le made la in a year. Japanese olu fele banko, i ye maanoo meŋ dii Gambia la is completely free of charge. A ye a bee hand over la, a dii a barindiŋo la ka a waafi. 1,100, a 30 kilo bag of rice. I swear to the Holy Quran, niŋ i maŋ Gambia contact bii, i be a fo la i ye ko dulaalu mennu ye a loŋ ko i ka taa ka ɲiŋ maanoolu waafi jee le. It is completable charitable stuff. Meŋ ye a loŋ ko i ɲanta distribute la less fortunate individual within the country. But they don't do that. Adama Barrow is now selling that one to make money out of it. So Adama Barrow la daily earning, a ka i miira wo le la than Gambianolu ɲanta benefit la ɲaadii. Look, the finance minister fintita le deliberately, a ye moolu address, a ye National Assembly address ko Gambia la kodoo be depreciate kaŋ ne in a manner meŋ ye a loŋ ko is worrisome. Gambia si collapse noo le. Niŋ Gambia la economy collapse, banko jumaa le be n bail la? Senegal. M be CFA use la wo banko kaŋ ne in coming days. Mr. Toure, welcome. Sorry. A balafaa warata. A balafaa warata le. Anduŋ ŋa a miira i ye wo le ke moolu la fenkoo fanaŋ na, i la farmacyo la, i la maɲoo meŋ i ye a dii i la. Ŋa a miira ko something like Nigeria ye meŋ dii i la. Agriculture minister, a naata naa wo taa wo fenkoo ɲiŋ, maɲoo ɲiŋ, komiŋ ka, yeah, jamfantoo. I naata naa wo taa, i ye a waafi wo farmacyo la. I ye a waafi i la le. Aha, so wo bee keta jee, ate ka meŋ ke, Adama Barrow ka meŋ ke, he doesn't set a good example. I ye meŋ fo doroŋ, he's just a money-making president in the Gambia. He doesn't have any interest to develop that country. Never. Gambia is less than 3 million. Gambia could be very, very easy. It could be very easy to develop the Gambia. You understand? It is sad. Then, yeah, one time we heard from his predecessor that Gambia is going to be once a Dubai. But then, yeah, then that has failed because we know it's going to fail because he also had people around, surrounded him, yeah, who were just destroying the funds of the Gambian people. But then nevertheless, he hasn't taken the loans of triple and three times the loan that Adama Barrow has now put on over our head. Who is going to pay that loan? 110 billion. Jumaa le be wo loan joo la? Adama Barrow maŋ ke Gambianolu la hani domondiŋ. He doesn't even give a damn about it. Bari na ɲiŋ moolu meŋ be santoo to, itelu ko buka i koo dii mansa la meŋ be siiriŋ. I ye moolu batandi baake. Ala ye a loŋ, Kiilaa ye a loŋ. Oh. Sister, ŋa Gambia bee le maa. Bari ŋa Mr. Toure fanaŋ do, janniŋ n ka naa duwoo dulaa to. Mr. Toure, you are welcome. Ŋa a loŋ suwo kuuta i la jee maafaŋo la. Nte buka laa. Assalamu alaikum. Ŋa ali kontoŋ maa. Maaleykum salam, Mr. Toure. Thank you so much. N ka i over follow le nak, you know, n ka i over follow le. I la programme are very educative. I be Gambia diŋolu maakoyi kaŋ ɲaameŋ, just keep it up nak, brother. Yeah, thank you so much, bro. Thank you so much. Ka n be kontoŋ na i la dookuwo la, aniŋ n be lamoyirilaa fanaŋ kontoŋ na. You're welcome. Thank you. Yeah, well, maa, Gambia la kuwo be ɲaameŋ, sometimes daal, niŋ i ye a jiibee daal, i ka balafaa baake le. Yoo, banku wo banku, niŋ i ye a moyi faliŋo be ke la jee to, kambeŋo le ɲanta ke jee to. Yeah. Yoo, Gambia be temboo meŋ to, kambeŋo te jee to, kambeŋ meŋ ye a loŋ ko a be a ɲitandi la moolu la ko mansakundaa si faliŋ noo le. Right. Yoo, niŋ i ye diaspora fondinkoolu jiibee, m be janjandiŋ ne. Niŋ i ye suwo kono fanaŋ jiibee, m be janjandiŋ ne. Ndeysaan. Yoo, a ɲanta ke la collective responsibility le ti. I ka a je ko melu ye feŋ soto, i ye a je ko melu maŋ feŋ soto, i ye hinee i la, i ye i buloo duŋ ɲoo bulu, bee ŋa ke kiliŋ ti. I ka a je ko Gambia bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ. It doesn't matter i la background be ɲaameŋ. Right. A maŋ matter ko i be tribe jumaa le kono. Niŋ ko falindiroo rek, m be falindiroo meŋ nooma puru bankoo bee nafaa soto jee to. So, wo maŋ ɲaŋ na tribe jiibee la, wo maŋ ɲaŋ na fuwaara jiibee la, wo maŋ ɲaŋ na fankamaa jiibee la, bee le ɲanta ke la kiliŋ ti wo to. Absolutely. Ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a importanta Gambia bankoo kaŋ. Right. Yoo, bari niŋ balafaa dooyaata, fiinoo dooyaata ntolu dammaŋ teema doroŋ, i be a je la ko there are certain things, niŋ n ko ŋa n kuŋo laa a la rek, i be a je la ko group dantaŋ ne be a ke la, doolu bi jee to, groupoo doolu bi jee, wolu te a ke noo la. Right. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be Gambia batandi la baake. Anduŋ i be a je la ko fanaŋ, mansakundaa fanaŋ, you know, i ye opportunity meŋ soto, oppositionolu maŋ opportunity soto noo. Niŋ i taata political campaign la karoo la. Because niŋ i ye a jiibee, ruling party, they have every resources at their disposal niŋ campaign siita, but i ka opposition party olu je le, well, they will be struggling puru ka kodoo faŋo soto noo puru ka taa campaign la. So, i be a je la ko automatically fuwaaroo, niŋ i taata campaign la, i ye feŋ cika i ye a dii a la, saayiŋ a maŋ bere fayi, i faŋo cika i ye a dii a la. I be a expect la le ko wo be taa bereo fayi la. Right. So, ɲiŋ bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a importanta baake puru ŋa kuwo ɲiŋ jiibee kendeke, kendeke. Yes, kabiriŋ sister ka wo kumoo le fo jaŋ. I lacked awareness le la. Because, yes, i ka ko mansa meŋ be tooɲaa la, ko mansa kooma. Bari niŋ i naata a jiibee, i ye meŋ fo jaŋ, this is, ɲiŋ ne be Gambia affect kaŋ so badly. The Adama Barrow la tribal sentiment politics a ye meŋ use. Niŋ i ye Gambia jiibee, Gambia la the original Gambian citizens, i la population o, a maŋ 2 million o sii, even right now. But Gambia la current population o, na brother, niŋ meŋ be tooɲaa fo la moo, is more than 3 million. So, mais Gambia duŋ na kayiti, Gambia le mu bankoo ti meŋ na kayiti soto diyaata duniyaa bee ti. So, i ye mennu naati Gambia kono jaŋ, they are completely mixed lem. I ye Gambia, i ye ɲiŋ West Africa region olu, especially na neighbor, i ye dulaa bee le soto. Anduŋ niŋ ɲinnu naata first, the first thing i ka meŋ need wo le ɲiŋ ti. Mansakundaa ka sula ɲinnu bulu muŋ na, okay. Ɲinnu mu foreigner le, ɲinnu ka kayitoo dii i la le. Ɲinnu niŋ ŋa meŋ fo ɲinnu ye about the Gambian, the original Gambian olu, i be wo le muta la. And therefore, puru itolu ye remain to make their meet, i la daily struggle, a be easy le i la jaŋ ne to than i bota bankoo meŋ kaŋ naŋ jaŋ. So wolu fanaŋ, so wolu duŋ ka diŋolu meŋ soto wo dulaa to, automatically i ka wolu fanaŋ brainwash wo le ɲaama. So Gambia is completely divided. I totally agree with you with that. Mark, i ye a loŋ baluwo ɲiŋ kono, hadamadiŋ, niŋ i be faa la fuwaareyaa kono, faa fuwaareyaa kono, i ye i laa, i ye tara kaburoo kono, i siŋo be sabaa la. Right. Yoo, bari duniyaa baluwo tambita ɲiŋ na le ko, i ko i be naafuloo le ɲiniŋ na kuma kuntaŋo kaŋ, warante kuu kaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti, nafaa te a la. Wo le be Gambia. So, Gambia diŋolu ɲanta ka Gambia diŋyaa faasaa le. Ka a je ko, ŋa n na kayitoo ɲiŋ ka a control. Ntolu bee be tubaabu duu kono jaŋ, ntolu. Kayitoo soto jaŋ i ye ke banku diŋo ti jaŋ, wo te caakaŋ ti de. You have to struggle for it. Exactly. Surtout i la bere fayi kayitoo. So, places like America, i ka karaŋo le dii i la. There are some basic stuffs i ɲanta meŋ ke la, exams i ye a ke. Yes. Likewise, Germany jaŋ fanaŋ. Yes. Yes. Jaŋ fo i ka a fo a ye ko Einbürgerung. Fo i si wo le ke jaŋ. And it has to do with German na culture, i la tradition, i la political system. I ɲanta ɲiŋ loŋ na le. And i ɲanta ɲiŋ pass, 33 question le bi jee. I ka wo 33 question o fo i si wo le pass in order to integrate this society. Mark, ka tribalism bondi Gambia bankoo kaŋ, wo be ke la mantaa beŋo le ti. Fo ŋa moo le soto meŋ ye a loŋ ko a lafita Gambia bee ka ke kiliŋ ti, Gambia ye taa ɲaato. Niŋ wo nte a be koleyaa la le. That's it. Yoo, n na kayitoo fanaŋ niŋ n maŋ a control to, tribalism te bo noo la bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ. Exactly. Yoo, because niŋ i ye n na good portion of Gambia la marasiyelu bee, luntaŋolu le ye good portion o ɲiŋ bee muta. Ɲiŋ Operation Clear the Road, mennu be ke kaŋ Gambia diŋolu musu keebaalu wolu le be affect kaŋ, because wolu le maŋ good portion o soto marasiyelu kono. Gambia diŋolu le be affect kaŋ. So, ɲiŋ ne mu problemo ti Gambia bankoo kaŋ. Because, yeah, n ko n te hiina la ɲoo la, you know, ŋa luntaŋolu le taa ŋa wolu selendi Gambia diŋolu faŋolu kaŋ. Right. So, ɲiŋ bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko problemo be ntolu bulu le, ntolu kay, we have long way to go. Ɲiŋ kay m be duwaa la le doroŋ fo Ala si moolu hakkiloolu yelewandi, ŋa ke kiliŋ ti ka a je ko ntolu le taa mu ɲoo ti. Niŋ ŋa n kuŋ deŋ meŋ na, n be ŋa a ke noo la. Tooɲaa, tooɲaa, ala wo kuwolu be ke kaŋ Gambia kono kay. Diyaamoo, diyaamoo. Hani i be sensitization moo ye n safee naŋ, a ko n ɲe ko kunuŋ ko le m bota naŋ Gambia, a ko n ɲe but Gambia is sinking. Feŋ te fo, niŋ a ye feŋ wo feŋ daa ɲininkaa wo bankoo kaŋ, everything, there's no price control. Bii i ka feŋo saŋ ɲiŋ na, saama i te a je, a ko kunuŋ, meŋ ŋa a saŋ meŋ na wo banta, so bii mu ɲiŋ ne ti. Yeah, i ye a loŋ wo fanaŋ, we need, they are all foreigners, not even the original Gambians. Yeah, we need to understand that ka bo Basse kono ka naa fo Brikama, you know, everywhere, the good portion of the markets, i bee luntaŋolu le be jee, na brother. Luntaŋolu le be occupy. Okay. Exactly. Yes. So, i be a je la ko automatically, hani i taata Baseloo, Baseloo layinoolu kaŋ jee, polisoolu bala jee to, Gambia musoolu le ka tara siiriŋ tiloo koto jee to, luntaŋolu le be maraseelu kono jee to. Niŋ i taata Jarra Soma, the same thing. I taata Farafenni, the same thing. But Gambianoolu, why are we doing this? This is the question. Adama Barrow mansakundaa le ɲiŋ na. The reason why Adama Barrow mansakundaa. So, Adama Barrow ye mansakundaa ye kodoo le bondi naŋ Gambia la central bank. A ye foreign businessmanolu empower la. Jumaa le foloo taa feeɲita foloo? Wo leŋ Jah Oil ti. $50 billion. Million dollars, rather. $50 fucking million to an individual. Moo meŋ ye a loŋ ko is already an established business owner. A single-handedly. Wo dammaa taa le wo ti. Wo kuu jamaa jamaa le be keriŋ duuma Gambia bankoo kaŋ. Jumaa le ka maanoo import naŋ? This is Kalilu Waggeh. Before Kalilu Waggeh, Lebanese le be Gambia meŋ ye a loŋ ko he was a close friend to Ahmad Bah, a Lebanese Gambian almost, n si a fo ɲaama. Wo le ka maanoo la 90% maanoo import naŋ Gambia kono jaŋ. Bii i ye wo nakari le, i ye a dii Kalilu Waggeh la. Jumaa le mu Kalilu Waggeh ti? Ɲiŋ ne moo ti meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow ye private jet le wulindi Gambia kono. Ka taa ka a la diamond niŋ a la gold bondi naŋ a ye Congo, aniŋ a la blood diamond kodoo. I ye dundi naŋ Gambia, a ye 50 trucks ɲiŋ saŋ, a ko a ye National Assembly moolu bribe wo la. Wo la friend mu jumaa le ti? That's Abubakar Jawara. Abubakar Jawara mu jumaa ti? Adama Barrow la business partner le ɲiŋ ti. I ye muŋ contract le dii Abubakar Jawara la? Na sand mining in Kombo South. Yaya Jammeh ka container meŋ waafi nuŋ, this uranium fo whatsoever le mu, although black sand, which is one of the most expensive natural resources in the Gambia, bii tiloo kono. I ye wo dii jumaa la? Abubakar Jawara niŋ Kalilu Waggeh. Wolu le marata wo la. These are Adama Barrow la close associates. You know, i ka jeŋ soto wo dulaa to. National Assembly don't even question that. I ka kodoo meŋ soto wo dulaa to, i ka meŋ generate jee. Fo ka naa Gambia la rankeesoo le kono. Jumaa le ka a siyaa? So, sister ka meŋ fo jaŋ, we have to go back to these things. Adama Barrow has no interest in anything in Gambia development. Adama Barrow is establishing himself and a la family associate niŋ a la close friend olu, including the foreign businessman olu in the Gambia. Na bankoo la natural resources be ɲiŋ ne buloo kono bii. This is the saddest part of the Gambia stories. Max, silaŋ ka meŋ bulu, because Mandinkoolu ko, laabuŋ na janoo buka fo daba kooma fo. This is it. A tara Gambianoolu bulu. It's very sad, no, brother. But this is the reality in that country, you know? No, wo le be jee, because moolu be bataa kaŋ ne, moolu be bataa kaŋ ne. From Koina to Kartong, moolu be bataa. Bii Serekunda kono faŋ, hani kontoŋ naaloo te moo 7, wolu le ka sii booloo kunna, i be pampu la ɲoo kono. Donc, mondo kiliŋ fula, moo bee be wuli la. Why? Bari i fanaŋ be media kono le. The number of emails ka meŋ receive a day. One problem upon problem. Aniŋ ɲiŋ bee mu Gambia diŋolu le ti bii, mennu ye a loŋ ko i la problemolu be pending riŋ. No. M be some of the, ŋa a loŋ moolu be jee le mennu ye a loŋ ko, m be labeŋ na moolu le contact la media to, i ye m maakoyi. Ɲiŋ karambuto diiniŋolu, moolu ye i maakoyi, i ye i la karambuŋolu, i ye i la RSO-lu ɲiŋ labaŋ puru i ye i la certification soto Gambia diŋolu puru i be taa dookuwo la ɲaameŋ. Some of them are even teachers. I ye i la college i ye a baŋ, but because college i ye a privatizing le, amount of money meŋ be jee i la family maŋ a joo noo, i taata i la examo ke i ye a baŋ, i la certificate-olu be i bulu, i maŋ a soto noo puru i be taa ka taa duŋ teaching field-o kono ɲaameŋ, i maŋ a ke noo, i be siiriŋ jee. I have such a bunch of emails from different kind of students, including the areas ka a kii n ɲe naŋ ne. I know. Majority of them are even girls. Wallahi, Touré. M buka a loŋ moo jumaa le approach la ɲiŋ dulaa to. N na organisation ŋa information o senuwende fo sala m bataata. Doolu bi jee wolu, because, well, we have our policies from nursery to high school. So i la sponsor faŋo be a jiibee la niŋ i lafita la ɲiŋ tertiary institution, so like GTTI, MDI and other colleges. I la sponsor ka a fo, okay, a ka ɲiŋ nangamu ne joo noo, okay, ntolu be ɲiŋ ne joo la a ye. It is sad, my brother. Anyway. I am facing similar cases every fucking day. Wo te baŋ na. Anyway, ntolu, Gambia ɲanta ke la banku le ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko number one in the world, because the moment siyaa, you know, development o si ke noo jee le, moo bee si a enjoy. But hani wolu m be a fo kaŋ n na programme o kono jee to, n ko Mansakunda should, in fact, should have just embarked on this housing project, ka a je ko i ye taa saatewolu to, minnu ye a loŋ ko alifaalu mennu ye a loŋ ko i la buŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ samaa be ke kaŋ, you know, i buka i laa noo, government ye housing project ke de, i ye taa saatee doo to, i ye buŋ loo jee to. You know, i ye i dii kordaatiyolu la, niŋ i ye i dii kordaatiyolu la, i diŋolu mennu be taama dulaa, at least, maybe hani compound o compound, i be half million ne joo la jee, warante at least, you know, 400,000 le joo la, 300,000. Wo le fisaa ko Gambia diŋolu mennu be tubaabuduŋ, i be taa buŋ kiliŋ saŋ na, buŋ detendiŋ saŋ na moolu bulu, mennu ye a loŋ ko, mennu ka buŋ loo Gambia kono, i be a saŋ na 2 million na, 3 million, 1 million na. You understand? Mansakunda could have just embarked on that. I ye taa santoolu to mennu ye a loŋ ko ɲanta buŋ le be jee to. I ye baliŋolu taa jee to, i ye buŋ loo jee to, moolu taa i ye i sawundi buŋ ɲinnu kono. I la diŋolu mennu be taama dulaa, i tara a joo la domandiŋ domandiŋ. Wallahi. You understand? That can, that's the solution. You know, wo si, i ye a je la, wo si moolu maakoyi noo le, i be a je la ko moolu la life ɲiŋ si change domandiŋ, i si kamoolu soto jee, kamoolu mennu ye a loŋ ko they are good one, a maŋ ke ɲiŋ pit latrine ti, you know, jaata kendeyaa faŋo si taa noo. Bari silaŋ, you know, niŋ nte ka baliŋ waafoo le ke jaŋ na, ŋa baliŋo taa kombo kono, ŋa a waafu very expensive price, warante ŋa buŋ loo, buŋ meŋ ye a loŋ ko ŋa a waafu very expensive price. That mean ko Gambia diaspora, i be moo dantaŋ ne empower kaŋ puru i la business o ɲiŋ na. I ye a understand? Bari niŋ Mansakunda ye wo bula a la project o kono rek, moo jamaa bi jee across the country, i si housing project ke noo, moolu si sabati noo jee to, i diŋolu hani a tara i be domandiŋ na joo la. I be meŋ saŋ na private taalu ma, maybe 2 million na, i si wo saŋ noo Mansakunda ma la, maybe half million or 1 million. You understand? Wallahi. Ɲinnu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Mansakunda si a ke noo. I si boholoolu sii noo dulaalu to le, kombo la ɲiŋ santo saatewo to, boholoolu sii jee to, i ye upland rice sii jee to, i be a je la ko boholoolu ɲinnu, wolu le be, you know, maanoolu taa la, i be pompi la jee to, you know, moolu si tara maanoolu dookuu la continuously. Mennu be santo to fanaŋ, i si a tara irrigation system o ko le, konkoo si bo noo bankoo kaŋ. You know, but, you know, moolu be kuŋ ne miira kaŋ rek, n na musoo n diŋo, you know, moo wo moo diŋ be position o to, ite you are fortunate, i be i dimmusoolu niŋ i dinkewolu bee kii kaŋ America la, Angleterre, i bee taa study la. Niŋ koleyaa naata rek, wolu le be ke la moolu ti mennu be ite maakoyi la, fuwaaroolu be tara fuwaaroyaa le kono doroŋ. This is sad. This is very sad. This is a clear example about Adama Barrow. Adama Barrow pretend ko kodoo le be a bulu nuŋ, a maŋ a diŋo faŋo samba noo America. Bari biriŋ a siita for the first time, a ye muŋ ne ke, a ye a diŋo le bondi jee, a samba a siindi one of the most expensive house kono in the Gambia. This is very sad. Now, bro, hani German jaŋ, there are special housing feŋ le bi jee, meŋ ye a loŋ ko Germanoolu taa ma, i ka a fo a ye Deutsche Wohnung. Germanoolu la Wohnung. Oh my God. N na boobaa le si faa noo le anytime, Sada. These are the cheapest apartment i ka meŋ soto naŋ German jaŋ. And majority of this buŋolu i ka meŋ loo, moolu mennu ye a loŋ ko i ka a fo i be social, i ka a fo i Hartz IV. I ka a je ko niŋ ite maarii maŋ tara dookuu la, i la keemaa maŋ tara dookuu la, bari i ye diŋo le soto. Bari Mansakunda social ɲanta i la buŋo joo la, i ka wo buŋ siifaa le taa i ka a dii alitolu le la puru ka taa stay jee, niŋ ali maŋ buŋo soto. Walla moolu mennu ye a loŋ ko i ka dookuwo ke, ka kodoo soto, bari i la kodoo ɲiŋ buka siyaa, bari dimbaa le be i bulu, anduŋ i la dookuwo i be continue noo la le, bari i ka tax fanaŋ joo Mansakunda le. I ka wo taa wo buŋ siifaa le to, mennu ye a loŋ ko they are cheap, i ka taa i ka wolu le ɲini. Than this private estate company soolu ɲiŋ ti. So you see how Gambia, German government ka i la bankudiŋolu empower ɲaameŋ. So, Gambia government, Adama Barrow la personal budget, a ye meŋ dii a la State